Srɔ̃ɖegbe míahe wɔna vevi ya vɛ na mi le akuɖa sia akuɖa fie ganyi tututu le Avenɔ TV. Míedo woe zɔ na mi ve Avenɔ TV, míaƒe nukpɔla veviwo. E, game agade be mía awɔ wɔna yi ke míeɖe ŋkɔ na be srɔ̃ɖegbe. Wɔna ya dzia, míeƒona nu tso ale yi ke ŋutsu kple srɔ̃wo nanɔ agbee ŋu. Ye ne wò ame aɖe yi ke wò srɔ̃ ƒe nyonyom nebe yeava mee kple mía, wò ŋutɔ nàva. Nenema kee ne nane sesẽm nɔ ye gɔmesese mevevam na miɔ, miameva miava mɔ dzi ava aɖo dze kple dua, edua nade to nyawo me. Kpɔ be kpekpeɖeŋu kee li woawɔ na mi hã. Eye nenema kee migadrona nu me tso ku ɖe ale yi ke agbenɔnɔwo le xexea me fia, nu yiwo ke srɔ̃ƒowo gblẽm, nu yiwo ke fu ɖem na amegbetɔƒomea. Míedrona eme. Ne ɣeyiɣi nyuitɔ ɖoa, wò hã nàyɔ ade ŋue wɔna me na mí. Míeda akpe na Mawu Sogbolisa aɖaŋuwɔtɔ, amee ƒãnɛ kitikiti ƒãnɛ katakata, be wòblé míaƒe agbe ɖe te be egbea míegave mɔ dzi be míadzro nu me. Míebia eƒe amegbɔnɔnɔ e be wòako edzi nyuitɔ yi ke nyaselawo nakɔ se nyae ade mí katã mía me be nu yiwo katã me míadzroa, wòagato toƒe nyuie. Eɖeke madze vɔ̃ dzi na ame aɖeke o, elabe safi wònye míewu wu ge ɖe kplɔ̃ dzi. Ne wò ame aɖe eɖe nya ʋuo ʋɔ kɔ, ke nànya be nu gbegblẽ aɖe dzɔdzɔm ɖe eƒe lɔka dzi, nàwɔ asitɔtrɔ. Enye ame yi ke ɖona kunɔ kuɖɔ ne wɔna ɣesiaɣia. Ŋkɔnye nye Madam Patricia Xɔnam Agozi, evangelist yeye aɖe. Nenema ke mía fofo yi nɔna gbɔ̃ gbɔ na mí ɣesiaɣia, metrɔ kura o. Mía fofo ya, eŋkɔe nye Uncle Dave, nema ko míyɔnɛ kpokploe. Ame yiwo ke gbagba dzem be yewoɖo asi ŋudɔ alo woɖo asi ŋudɔ suku kpokploe aɖe yi ke ne ewò viwò aɖe edo go suku be yeagasrɔ̃ asi ŋudɔ ɖe anɔ wɔwɔm kokoko ayi ɖe police loo, soja, customs, migration, fi mawo katã, university katã, emɔnukpɔkpɔ asiwò nɔ ge be wò hã nàɖo viwò ɖe afi ma wòava zu ame nɔ. Egbe ya woa, enu vovovowo dzɔdzɔm. Enua ɖewo dzɔdzɔmee nye be ŋutsu kple srɔ̃ ɖewo li fiya kaka nànya ko ŋutsu abu ne woyɔ ŋkɔ woƒe cannot be rich. Eɖewo kaka nànya ko ŋutsu vɛ de ka ve ɖe tomatosi tsi ŋu. Ne wogblɔea, ke enya yi nàva se koe nye be wobe xexeame sesẽm, enuwo sesẽm. Edze be dɔwɔɖuia nano mía shi kple susu be ne èɖe srɔ̃ kɔ, nàte ŋu akpɔ srɔ̃wò dzi. E, topic ya hã mígbɔna ŋu, mí ŋu vi aɖe ƒo ge atoe. Gakea, mídi be míana mianya be xexeame sesẽm ta edze be míawo ŋutɔ míaɖo aɖaŋu na mía ɖokuiwo. Ta ɣeyiɣi nyuitɔ mía fofoa ŋu ƒo ga tso wɔna ma ŋu na mí, mía yiwo katã le Togo me kple teƒewo be yewo viwo neva de suku le Ghana mea, asiŋukpɔkpɔ nyui aɖe va na mí. E, megblɔe ake be ŋkɔnye nye Madam Patricia Honam Agozi, Evangelist. Ee, e, wɔna yi ke míeda ɖe ta me eto me egbea ye nye be míaƒo nu tso ale yi ke ne osɔfo aɖe, prɔfɛt aɖe, ebe yekpɔ eŋu le ŋutiwò, ye yeho ɖeɖe fia tso ŋutiwò, leke wòdze be míawɔ eme dɔe. Nukae nye osɔfoa ƒe wɔƒe? Ewɔ ame yi ke wogblɔ ɖeɖe fia na ɖe, leke wòdze be nàɖe afɔe? Nu yawo ɖe le míaƒe srɔ̃ƒewo. Maɖe fi tofi ne wòbe yekpɔ srɔ̃wò le afii, ye woyi kple kemɛ. Leke wòdze be nànɔ agbee? Leke wòdze be nàɖo dze kple srɔ̃wòe kple susu be aƒea me navivi? Egbea, míelɔ ge abe ete koliko ene, eɖo nɔnɔ ge lɔbɔelɔbɔe, eɖo nano goɖuigoɖui. Eyi ke nye tɔwò koa, wò hã nàtsɔe le eme. E, nyemagu game kura mako mɔnukpɔkpɔ ya ado woe zɔ na mi gbã, ye ma aɖe nye amekpekpe afia mi be, Uncle Dave, woe zɔ. Akpe. Ewoe dɔ wɔm. Eye wo hã woe dɔ wɔm. Ewoe dɔ wɔm koŋ. E, elabe nya nyea meva zu koklo, esia yi ko nye afɔ le anyigba. E, gbaɖogboɔ, alea ke melili na wò ko be wòva mi dzo ko nèdzena agbagba. Mawu nenɔ yram. Eye medzi be made dzi ƒo na wo be menye dɔ vlo nye wɔ memie loo. Godo ame aɖe kokoko anɔ fi aɖe. Neganye gbe wòdo ɖa ɖe mía ta be míano sesĩe hã, ema katã enye yayra. Eye míedo gbe ɖa be toɖolawoa, woadze gbagba vevie aɖui wo ɖokui dzi alo nukpɔlawo aɖui wo ɖokui dzi be yewoanɔ lɔ dome mí. E, zi geɖe ne wònye be míe program wɔm ye wova kpe de dzesi be ɖewo wogbugbɔe ɖeɖem kɔ, womeganana mí kɔba o. Evɔa e, station ya eka ɖi sim gbe sia gbe. Station a, wo nuwo ƒlem, wo nuwo zãm ta anyo be me sia ame yi ke nɔ TV ya kpɔm kɔ ne wono nane vivivivi de me kevia me na mí. E, míada dzi edzɔm hadzi ɖe eye nyitsɔ ege nane ɖe kevia me na mí ɖeko nye me ekpɔe kaba hafi míekpã o. Ne le to dzia, medo gbe no tɔxɛ ewɔe gbagba dze wòe míata kpɔm. Mawu neyra mi. Megado wòe zɔ nɔ ake. Eyo, Mawue. Egbea tanya le mía sia ye ma. E, wobe ɖeɖefia. Ame aɖe kpo ɖeɖefia no. Ame aɖe kpo nane no. Wokpo nane le ŋuti o. E, nye ŋutɔ megblɔ kpɔɖeŋu aɖe nyitsɔ va yi be mefɔ ŋdikanya aɖe ko. Enye ma eyi ɖe agbozu me. Yi ko ame aɖe yɔm be fi ke mele fia mebe o mele agbo. Gbã be fi ke le. Egbea katã megayi afi aɖeke o lo. Elabe yekpo nane. Eme be meɖe ku nɛ mele agbozu me o. Ko yi ko yi nya dzi be ao ɖe egbea medze be mado go ale kple ale. Ye megblɔ nɛ be ao. Enya me wòkpɔ o meɖe kuku nɛ. Ɖo dze be wòado gbe ɖa ɖe tanye. Ŋkeke tɔ̃ ŋkeke ene aɖe natso me. Wòva gblɔ nam be nu ye kpɔ ŋuti nyee nye yi. Gake wògblɔe nam ne nye dzi tso fia efu ɖe ge ta meɖe kuku ne kpo nana megagblɔe nam direct azɔ o. Enya ma megblɔ ɖi agɔdzedze aɖe le ema. Actually, nyemete gblɔ ge be eya ɖo ao. Ayo. Elabe nane wònye wòkpɔ. Egɔme nye be mele be nàɖe afɔ hafi o. Ta ne wònye be ɖo gblɔe kaba la, ke wò hã ate awɔ ɖe edzi be ao. Wokpo nane be yemawɔ. Gake maku ɖe ame ke gblɔ nya na wo ŋu. Eye xɔse yi ke le asiwò ku ɖe amea ŋu. Ale nèxɔ ma dzi se. Ye wòge be nàɖe afɔ ma. Abe yeawo ƒe wɔna enya ye wògblɔ yeawo dzi. Gake ne xɔse ma meli o alea nèɖo ŋuia, ate adzɔ be nane wò ŋutɔ wò dzi ma nane le afi ma ye nèkɔ ɖo nya me. Gɔmee nye be maɖe ate aƒo ɖeɖefia nu gake aleke wò dzi kɔ ƒoea yi hã hafi nàte awɔ ɖe edzi. Eyo. E, tanya ya míeda ɖi gbãe nye ma. Leke míawɔ aƒo nu gbã míakɔe tso míaƒe osɔfowo alo ame yiwo ke xɔna ɖeɖefia na mí dzi. Ame yiwo ke xɔ ɖeɖefia kple ame yiwo ke kua drɔ̃e. Ame aɖe kura ate agblɔ na wo be yeku drɔ̃e o. Egbã. Ame yiwo ke kua drɔ̃e kple ame yiwo ke xɔna ɖeɖefia. Leke wòdze be woawɔ ne ekpo nane le ame aɖe ŋu? Ŋkee nye amea ƒe dɔdeasi wòdze be wòawɔ? Akpe. Yeah, I think meze mɔnukpɔkpɔe do gbe ne Gbɔdza be afi sia fi nèle mía kpɔm ma, ewɔe be ŋkpoli dɔe mí esrɔ̃. Ta míawo hã míate nya be míako ako nyawo da ɖe mia gbɔ. Mí katã míanɔ wo me dzrom. Wobe leke míana be agbea nadze edzi ne mía. Be yeku drɔe, yekpo ɖeɖe fia, enya nyui wònye. Manye nya vɔ̃ ye wònye o, gake xexeme ƒe gbegblẽ fia le afie míeɖo fifia. Eva fiafia be ame geɖe va ɖeɖe fia kple drɔ̃eku, ale be neva dzɔ nenema mèganya eke nye nyateƒe loo eke nye alakpa o. Ta awɔe be enya nyuia, ame aɖe ate akɔ nya nyui vɛ nɛ o. Be nu hɛ kpɔe nye ye nyateƒee be ekpɔe vavã. Gake ye wònye xexeame katã va gbodo ta ate trɔe enya me wòazu nya gbegblẽ. Le nyati ŋua, hafi bokɔnɔwo kple ame mawo nado go le woƒe xɔ mea, woawo ƒoa ɖe gbe wo, wokana nu aɖewo, wobia gbe nanewo be leke ŋkekea nɔnɔ ge, leke yeaɖe afɔe. Abe ale le David kple wo to de le Bible mea, wo wowɔna afɔɖeɖe aɖewo hafi ado leke yewoa ʋa yi gee kple wo tɔwo. Ta le mía amegbetɔwo kpɔm míelea, menye ŋutilãmemewo koe míenye o, ye menye ŋutilãme ye míenye o, ke míaƒe gbɔ, e, ma, leke magblɔ gee, gbɔgbɔmemewo míenye. Ta abia gbe akpɔ be leke afɔɖeɖe hã nɔnɔ gã ŋu nyui wònye. Ye anyo be am, ne wò ŋutɔ afɔɖeɖe me mele o, egbememe aɖe nanɔ anyi anɔ fɔ ɖom afɔta nɔ le gbɔgbɔmenuwo me. Be ao nɔvi, nu hee kpɔe nyi ale. Gake ema megblɔ be xexea me wɔe be kakaɖedzi aɖeke megava li o, nu yi wòkpɔ nyateƒea, nu mevivia, menya o. Eɖoa ega tae wɔe be aliɔ ama na hewɔ de ƒe aʋalã me ale be ne te ko fũ yɔ wò kɔ nane na wò nane ɔ. Eɖewo kura gblɔ be dzi nane vɛ ne yeawɔ vɔsa aɖe kple yi kple kemɛ. Mawu be yi ne wɔ leke kple mia ewɔe be ta nyemagblɔ be ŋma nye nu yi o ke ame he gblɔ nya yi ta Biblia be miaze woƒe kutsetsewo akɔ do dzesi woe. Eku ya ke tse ma ma lea, ye wɔ ge be nàxɔ ma ƒe nya dzi se. Elabe nyemete gblɔ ge na wò be wò sɔfo ɖo mawusubɔla nyateƒetɔwo meli o, woli. Ye megblɔ ge na wò fia be alakpatɔwo meli o, wohã woli. Ɛhɛ ta ɖeko magblɔe kpuie be anye nu nyui be ame aɖe nanɔ fɔ ɖom afɔta nɔ, gake ku ɖe wò dzia le amea ŋu. Ee, anyo be mesiame la, edroekula ma, maɖewo ƒe droe ɖo le dangerous. Ne woyɔ wò gblɔ no be nu ye kpɔe nye yi. Ye mezɔ ɖe edzi o ko. Ye mezɔ ɖe edzi o. Ekpo nya. Aleke wòle be amea va nya gblɔm no wòagblɔe be gɔmesese nyuitɔ nava? Eɖewo lia ne edroe nèku ku ɖe amea ŋua, enu hɛ wònye nèkpɔ nye nu gbegblẽ. Ta ɖoa megblɔ ge na amea kplɔtɔe nye be nawò dɔ ku ɖe eŋu. Wò sɔfo ɖewo, wokpɔna nu hameviwo ŋu, wokpɔna nu amewo ŋu. Amewo nɔ mɔ dzi fifia kpɔ o, agblɔ, akpɔ be, ŋ-ŋ, enu gblẽ tso ŋutiwò, gake mewò yewo gagblɔe nɛ o. Ke boŋua, ke nu yi wòatea wɔ le eɖokui sia yi kɔ wɔ, eyi ke hiã wòagblɔ nɔa, yi kɔ tea gblɔ nɔ. Efia be, yewo gblɔna be, enye nu ɖeka be knowledge na ava, ŋ, gake naze wisdom, nuhia ne kpɔ naze nunya. Akɔ ɖia toa, ehiã paa. Eta ma matui ɖe afi ma gbɔ. Eyo míaƒe nukpɔlawo, ne miese nya ya mía fofoawo gbɔgblɔ maa, eyo yi dzi ʋua eŋuɖoɖo yi ke meva kpɔ koe nye be, enyo be nàkpo nu, enyo be nàkpo ɖeɖefia, nàho ɖeɖefia alo nàku drɔ̃e nɔviwò. Gake nyuitɔe nye be nàwɔ dɔ tso ŋu. E, taflatse, menya be teƒe aɖewo li fia. ARS, míewɔ míaƒe tsɛtsia, Apostles Revelation Society, ye nye nyaɖeɖefia habɔbɔe. Ta míewɔ míaƒe nu geɖea la, nyaɖeɖefia dzie mízɔna ɖo. Nyaɖeɖefia aɖewo ke wokpɔ fia ƒe ewo, ƒe blave, ƒe blatɔ̃ hã, wo ŋutilã dom egbea. Menye ɖeko wokpɔna nua zi ɖeka ko wòva o. Eƒe le ŋu yi ke wòvava ge. Ta ne wònye be nèdze nya ma gbɔgblɔ do ŋgɔ ko nanya be yeɖe tsi aʋala ya me ne ŋua, ta nya nye nukpɔkpɔ tsi ŋu abe alea ke mía fofo ɖe nyaa me fiae enea. Gɔmee nye be ne èkpo ŋua hã, e, edze be na agbo dzi ɖi ne agblɔ aɖo dzesi aɖe ne Mawu be ŋu ya yekpɔa, ne wònye be wònye nyateƒea, ke negaɖe dzesi aɖe fia ye. Ke e, Mawua, ne ŋua nye nyateƒe kɔ, egaɖi fiɔ, ne menye fiva drɔe o, egaɖe gafiɔ o. Ega dzesi, ne ma menya bo be tsãtɔ e, prɔfɛtwo wɔnɛ ma, wogaɖena dzesi bubu be nàgaɖe dzesi aɖe fia ye ale, ne akpɔ be nya ya gblɔm nèlea, enye nyateƒe. Ko ke gaƒoƒo ma mea, zi eve zi etɔ̃ ma kɔ, ke efia be ɖeɖefia ma, egbɔna ŋutilã do ge. Gake eɖewo lia ɖe amegbetɔnyenye ta, edze be wò amea ke ƒo ɖeɖefia na wò dɔ tso ŋu. Ale mía Fofo nya gblɔ mea, ebe na wò dɔ tso ŋu gɔme nye be eɖo ne hiã be nàdo gbe ɖe amea ta axe mɔ ne ŋu ya ke wònye dzɔdzɔ gea, dze gbagba nàwɔe. Gake ne wònye be menye mɔxexe gbeɖegbeɖe o, godo ne menye wɔwɔ adzɔa, ke nàkɔ ayedzedze aɖe nàkɔ wò nɔnɔme mae. Aɖo yi kura ewɔ na be àte ŋu ayɔ amea ne mɔ wòdzi be yeazɔ hã, àte ŋu ayɔe be e nane yedzi be neva kpɔ nane na ye ɖa. Alo wò ŋutɔ kura nàkɔ fɔ yi gbɔ aƒeme a engage ɖe ɖe kple susu be gbe ma gbea nàwɔ nane yi ke amea mazo me o. Vɔ menye be megblɔe nɛ direct o gakea exe mɔ ne nu ma. Enya ma nègblɔ fiaa, eku ɖe ame heke ŋu ewò sɔfo ma nèkpo ŋɔ tsoe. Elabe ame aɖewo lia, enya ma nèdo ɖa gblɔ efinishe. Ye susu katã ho dzo. Ekpa, ekpa. Di ate dzɔ be ŋkeke tɔ dzi ɖeka hã. Ye susu medo go ŋu, evɔvɔ̃. Evɔvɔ̃, medo go ŋu. Ta menyo be nàgblẽe hã kura o. Eɖewo li ya la, medze be nàgblẽe na ame o. Ɖewo ɖenɛ fiana be woawɔ dɔ tso ŋu. Ku ɖe eŋuti. Ɛhɛ, ta ame ya ke nèyina nya gblɔ ge na le be wò ŋutɔ Nàkpɔ eƒe kpekpeme le susu me, le xɔse me. Ye nye ma. Hafi aɖe nya to. Ne eɖe nya to na ame yi ke mate ako nya ma o la, ke de abi amea ŋu. Eɖo li kura eƒe dzitsinya koe amea wu ge. Ahan. Ye menɔ National Service wɔm le Upper West Region. Ne meva Upper West a, Hamele border yi ke close to Burkina Faso. Ok. Ale be meku drɔe zi etɔ̃, ŋkeke vovovo woame etɔ̃ ku ɖe nye mada ŋu be ku. Evɔ leke ne wògatso hame eh, Nandɔ nuto me ava afi ya be gama ma telefon hã meli o. Ta ele be nàzɔ tso edua ɖe míeyɔna fiya me la woyɔnɛ be Pina ava Nandɔ. Afia wò phone booth call ma. Ale be meva wò phone booth call la ɖo ɖe evɔ gasɔe. Com center hɛn na wɔ gaɖo ɖo. Hafi wɔ gayi da wɔ hã gbɔ va gblɔ nya nɛ. Ye meva yɔ Accra be wose wò lady ŋkɔ hã. Wo be wò eli eli sesẽ ŋutɔ. Evɔ zi etɔ̃. Ye ne ku drɔe. Ku mele. Be ku. Be ku. Ke mi tso be le gbãtɔ. Medze dɔ ŋutɔ hã. Ee ao. Gbãtɔ he ko ne ku ko ne yɔ ma be. Yese be ku. Yese be. Alo yekpɔe be ku. Yekpɔe be ku. Ŋke ne wɔ ni. Ewui ewui le gbɔgbɔ me. Ee edrɔe me va me. Menye nye me o. Gake ɖewohĩ edrɔe ma me kua nane wònye le ŋgɔgbe gbɔna. Ta enye ƒe dɔdeasi le Pina ye nye be Nàdo gbe ɖa. mado gbe ɖa ku ɖe elabe ne megblɔe nɛa mete nake wòge tso eŋuti o. Menye gbedoɖa me wònye abe nye ene o. Abe yi nane woge tso eŋuti o. Ke nye ye wòle va tsi tsitre ɖe eme. Eme. Ɛhɛ, yi tae woɖi fie nye ɖo. Moɖi fie yɛ. Ame ɖe ƒe se nye. Eme kɔ, eme kɔ. Woɖe edroe ma enye dzi woɖi to. Be nàwɔ dɔ tso eŋu. Be mawɔ dɔ ku ɖe. Mawu ɖo nya be mate awɔ nane ku ɖe eŋua nenye nyateƒe droe wònyea, ye wòɖi to dzinye. Ta menye nu wònye ne kpɔ nusianu kɔ nàyɔ ma be o, nu ye kpɔ fifi lae. Edzi ŋɔ le gbegbe. Ne wɔ ale, ne wɔ ale. Ne menye vɛ ƒle fetri fifi lae, nàva tso ne nàkɔ ɖe, ne edze Mawu gɔme kɔa, ewu ama kɔ ɖi xoxo. Ne, ne tamebubu, nu bubu aɖe gbɔna hã be nue nye he. Evɔ menye nu me. Menye me. Nu ya wokpɔ gblɔ ne ya be nye. Ewòe nye ya. Eɖo kɔ esrɔ̃e va do go ɖe ŋu. Lɔ̃xoe va do go ɖe ŋu. Wobe wò tutu ya. Wobe wogblɔ ne be ame aɖe va ge la. Ame aɖe ava lã. Ame aɖe va lã. Ko nakpɔ be ehe ta ɖo ɖe ne fia to wò dzi be nàte awɔ dɔ ku ɖe age ɖe me na amea. Eyo akpe. Ɣeaɖewoɣi li hã, ame aɖewo be yewoƒo ɖeɖefia be srɔ̃wò ŋutsua alo srɔ̃wò nyɔnua wò kpli mielia, ye wɔe be wòagba ame me kɔkɔm o. Wote ŋu gblɔnɛ fia ko. Nyɔnu aɖe yɔm nyitsɔ kura be ye srɔ̃ gblɔ na ye be eye le ye gbɔ ye ƒe agba me mekɔkɔm o, ne Mawu gblɔ na ye ma. Ta eye ne fɔ gba nɛ adzo. Leke ye wɔwɔ ge yeafɔ gba nɛ adzoa? Ye me be o. Enye fia nya nyemete gbɔgblɔ ge nɛ be ne fɔ gba le srɔ̃ ƒe xɔ me o. Etɔ ko nye be ye hã nenɔ gbe dom ɖa. Gake ɖe osɔfo ma, enya ma nenema wòdze be wòwɔ me dɔe. Thank you. Eŋue nye be ɖe, hmm, eh, ema míegblɔ kpɔ va yi be hafi nàge ɖe Kristo gble me be yenye leader, eŋu sesẽ wònye. Hafi nànye ŋutsu be vɛ kplɔ nyɔnu aɖe kɔkɔ va ye ɖokui gbɔ, ele be nàtsi ɖe susu me, hmm, atsi le gbɔgbɔ me, atsi le ŋutilã me. Eh, ne wònye be wo play mind game no hã, nàte nye nya yi ke gblɔm amea le. Hafi ne ège ɖe srɔ̃ me, nàte anɔ te. Gake ne nu yiwo katã mesu asiwò be bebi ko nenye ge ɖe nua mea, nu yiwo ƒomevi dzɔna ye nye he. Ye ne na srɔ̃ kpɔ be zu gbɔgbɔ vɔ̃tɔ. Ei, fifia. Eɖo li wo be dawo nye adzetɔ. Dawo nye adzetɔ. Ye dowòme gblẽm. Evɔ mema koe ko wòfu ɖe ƒo. Dzi ŋu asieke, edzi mewu wò o. Fifie nègbɔna ɖokuiwò si nɔ ge hafi wòawu wòa? Nyateƒe nye nye be dzilawo dzina ame gakɔ sa vɔe. Dzila aɖewo. Dzila aɖewo ee dzia vi gakɔ sa vɔe. Elabe ne wònye be wogbɔgblɔm be adzetɔ ele leke woyɔna mami mami subɔ ee me kawo wonye? Wò hã amewo ko wonye, woli. Ne wobia wò be adzetɔ li hã, ègblɔ ge be wò ye si ebe li. Gake ɖeko ye mate ŋu atɔ asi ɖeke dzi o. Ame aɖeke medɔ bɔ ɖe edzi le wò agbe me ŋkekea me be yenye adzetɔ o. Gake biabiae nye wolia? Nyateƒetɔe be woli. Ta woho ne wova yi ŋu kekekea, maybe vɔsa ɖewo ate agblɔ be mehe dodo ge ne yewo kɔkɔ a finish nue ko ele be na adzoe. Na ho post. Na ho post ehiã. Eɖe fu. Ta ne wònye be wova gblɔ ne wo be dawò nye adzetɔ, srɔ̃wò ye na be wò agbememɔ mekɔ o. Biabia yiwo míebiana nye be wò sɔfoɔ ɖe ɖo gbɔgblɔm be atsua negblẽa? Maybe emae le susu me nɛ. Ye tu. Ne atsua gblẽ ɖe ɖeviawo ete wò sɔfowo dzi ɖeviwo xɔ ge akpɔ wo dzia? Ye tri. Nuke na ye wòkpo ŋu he mewò dɔ ku ɖe eŋuti. Ne nye nu wònye nàte agblɔ la, efia be Mawu na wò ŋusẽ be nàwɔ dɔ ku ɖe eŋuti. Ne wònye be nènye wò sɔfoe nèƒo nu ye ŋusẽ mele asiwò o, ɖeko nèkpo nua, màte awɔ eme dɔ o esɔ kple afakala yi ke de ezi gu magaɖi ekpo nua. Ate agblɔ, gake ɖewohĩ mete nake o ge tso nua ƒe dzɔdzɔ ŋu. Nenema mee nèva zu. Ta ne woɖi to dziwò koa, efia be Edze be nàwɔ dɔ ele be tso nàwɔ dɔ ku ɖe eŋu. Na menye nu wònye nàve yɔ ŋutsu aɖe alo nyɔnu aɖe ade gblɔ ɖi ada ɖi be esrɔ̃a ye nye kuxi nɛ, ye nye agbe. Nu ka wòle be míawɔ ku ɖe nyɔnu ma ŋu, ku ɖe ŋutsu ma ŋu be ɖeviwo magava zu Eyametsila. Eyametsila o? Nu ma wòle be míabi nya wu yeho prophecy, yeho prophecy. Ko na ame srɔ̃ kple srɔ̃ dome. Ame srɔ̃ kple srɔ̃. Ame vi kple dzila dome. Ke ne wònye be nye hã meva do ɖe srɔ̃wò gbɔ fia, ewò sɔfo hã meva do ɖe srɔ̃wò gbɔ fia be oo, meho prophecy. Ye alee Mawu gblɔ be magblɔ ne srɔ̃wòe, gake meva fia srɔ̃wò mele aƒea me o. Ta nyae Mawu gblɔe ne medzo le afia ekuku ge, efu kpe ge. Ko wò hã lɔlɔ̃ gea? Wò hã lɔ̃ ge acceptee nenema. Aha ta ne mie etso fafam ne koklo via. Míafa na aʋako hã. Fafam na aʋako. Do woɖe nua fia wò, ewòe nye aʋakoa. Ehiã be nàɖu nu. Gake la, amewo ne nya gblɔm na ɖe, nukae nye wò taɖodzinu? Emae nye Mawu ƒe taɖodzinu ne ƒomea. Magblɔ example le TB Joshua be, ne kplɔ me kɔkɔ yi ɖe TB Joshua, ee, egbe ko. Ne kplɔ me kɔkɔ yi ɖe TB Joshua ƒe tsɛtsi, ye ƒomea, woyɔ ƒomea katã wova, wobe nyɔnu hɛ ye yewo dome gblẽm, yewo dada ye yewo wu. Eɖo ɖeko ŋko ge ŋu be affliction. Ese eme ɖi? Affliction. Efia be menya nuka wɔmee wòle o. Ɖewohĩ nenye ye nyateƒe hã, ye ŋutɔe menye nukae wɔm. Menya be ye nu ma wɔm. Ye nu ma wɔm o. Nanee le asie. Maybe zãm kɔkɔ nu ma wɔmee. Ta nuka wòle be nàwɔ abe Mawu ƒe ame ene? Ele be nàɖe amea. Nàkpe ɖe amea ŋu. Akpe ɖe amea ŋu wòado le tetekpɔ ma me ne viwò nanɔ agbe. Wu yi ke nàva gblɔ ne ɖeviwo be wo dada Nyateƒee. Nuke nèbe ne ɖeviwo ne vi wɔ ne wo dada? Meke ye vi dzi ge fia ko alea nɔ wum abe kokloe ene. Kokloe ke míe nyinyim kura hã. Ne míebe míali gbe aɖewo gbɔ ŋusese wònyena. Ta enye nyateƒe matrɔmatrɔ be ame aɖewo ke xɔna ɖeɖefia aɖewo ko kɔ gblẽna ƒomea menyo o. Ye aɖewo yia ŋutsu kple srɔ̃ ɖewo hã nɔna anyi fia ko anɔ ŋku fakam. Nyɔnu ya koe va ha dem kpli fia ko. Yi ko la le. Ŋutsu ya koe ha dem kpli fia ko yi ko la le. Emewo katã wonye nɔnɔme aɖewo ke egblẽna nu le esrɔ̃ ƒe. Ta edze be míanya aleke mía axɔ míaƒe ɖeɖefiawo. Eyo fifia biabiae nye be, e nyɔnu alo mítsɔe be evi taflatse ne dziwò la, nyateƒe nyateƒe wònye be nɔnɔme aɖewo eli yi ke wokpɔna dea dzesi be ame ya eŋuwɔm abe adzetɔ ene alo tatɔ ene. Ate ŋu atɔ asi nu ɖeka eve aɖewo yiwo ke ame aɖe anɔ wɔwɔm ko me sia ame nakpɔe ko agblɔ be ame ya ewɔ be kaɖi gãtɔe. Ewɔ be evɔ ɖewohĩ menye nenem tɔe o loo gake nɔnɔme aɖewo nɔna mía me. Menye abia kple susu be ne míetɔ asi nɔnɔme mawo dzia, ewɔ ame aɖeke nɔnɔme mawo le asiwò. Vɔ ne ènya be kaɖi gã mele esi o, ke edze be nàgbugbɔ elabena menyo o, ègbɔna ŋkɔ gblẽ ge viwò ŋu. Ta nu kawoe amegbetɔ te ŋu wɔna yi ke ame sia ame nagblɔ be ame ya dze tɔe, ame ya dzoɖuametɔe, ame ya dze tɔe, evɔ menye nenem tɔ wònye o? Akpe. Menya be question ma nèbia nya le wò ŋutɔ siwò zã. Enya ɖe anɔ anyi. Medze siwò vevie ŋutɔ. Ta ɖeko mesue ɖe ka ge kɔ. Nye hã makɔ ɖe kpii. Tso dɔ kɔ akpii. Ɛɛ. Biblia be ne wɔ ame. Ame ŋu va dɔme no. Ame, ame, wɔmetsi bliboa li kɔ. Ne ame, nu nyui gbɔna ɖe ame gbɔ la, wɔmetsi blibo katã mele happy o. Dzidzɔ ɖe, medoa dzidzɔ na wo be ye nɔvi nyonyom o. Nyonyo go. Ɛhɛn. Ne enya ame ma ƒomevi kɔ, efia be eta le asi o. Adze. Woate ŋu ayɔ ŋkɔ ma nɔ. Woate ŋu ayɔ ŋkɔ ma nɔ. Adzetɔnyenye meɖo fia koko be edzona yina gbɔna. Eɖewo lia ame, amea li naneke, eƒe nugblẽƒe sẽ wu amea dzodzo meyi ŋgɔ o. Mekpɔ ame ƒe toƒe o. Ne wònye be enɔ abe wo, enye, nye kple wò fia míenye tugbedziwo le aƒeme ye ŋutsu aɖe va gbɔnye va dzi ahiã. Ne menya be gblɔe nɔ ko evɔ wò nɔnɔme trɔ. Eɖokui atrɔ tso ŋutsua. Eye etrɔ tso ŋutsua. Ada le akpa ɖe nɔviwo si. Nɔviwo si. Atrɔ tso wo velia ƒe ahiãvi. Agblɔ nya, ahiãvi geɖe dome gblẽ, ahiã geɖe gblẽa velia kple nɔviwo koe zɔna to me agblẽ teƒe. Ne nya ame ma ƒomevi, ame ƒe nyui medzɔ dzi na wò oa, efia be ta le asiwò. Menye ɖe wogblɔ ge be yim gbɔgbɔm tae nye adzɔ. Eŋu wɔm abe memawo ƒomevi ene. Ye ne mekpɔ nyuia ŋkɔ maxɔ ge. Yes. Vɔɖivɔɖinyenye. Wò tagbɔ sẽ, metsɔ nu kena, èlã nya ɖe asi, ale be ne nya hemea, ne wowɔ ʋu keke ame dzi na be yeaxɔ Mawu tɔ dem o. Ne nye ame ma ƒomevi la, woate ɖe ŋkɔ ma nu. Ee, ta magblɔ ve ma na tso tɔwoa kɔkɔ. Eyi ke nye hã mate akpɔ agblɔ eŋu keklẽ ye tɔ ko ne nyo na ke ve, ne kpo nane ko yi ɖeka, ye ɖeka ko ne su ye shi. Eŋu biã. Ne kpo me sia me ƒe ŋu, maɖee kpɔ be yee mafia. Ne kpo me sia me ƒe ŋu, maɖee kpɔ be ye tɔe mafia. Ko ne nɔnɔme mo ƒe ɖewo le asiwò hã, woate ŋu agblɔ be enu wɔm abe etatɔ ene, enu wɔm abe kaɖigãtɔ ene. Nenema kee ame aɖewo li fia, e, anɔ anyi ko anɔ gbe dom ɖa ɖe ame ta be vɔ̃ nedzɔ ɖe edzi. Evɔ̃ nedzɔ ɖe edzi. Ame aɖewo, osɔfowo aɖewo kura wodona gbe ɖa gblɔ be ame neku, meya yeƒe futɔ neku. Evɔ míaƒe osɔfo aɖe gblɔ be ne ame aɖe dzedzem nɔ abe futɔ enea, ye ma negblɔ ku ɖe TB Joshua ŋu. Menye amea ŋutɔe ŋlɔm o, gbɔgbɔ aɖee zãm. Ta edze be nàdo gbe ɖa ɖe gbɔgbɔ ta be ne wòadzo. Gake woawo ame aɖe aɖoe ɖokuiwo dzi be ye nɔvi ya neku ne yeavo. Ta ame te ŋu kuna fia ko ame aɖe akpɔna dzidzɔ be tso akpe ne Mawu be ku. Ewɔ ame ma ŋu ame abe dzoɖuametɔ ene. Elabe taflatse wobe dzoɖuametɔwoa, ne woɖe amea me ne wòku ko be ɛhɛn, ebe ya agado eme, yo ne gazɔ ɖe ŋgɔgbe. Ta wɔ ame aɖe ke nɔviwò nu vɔ̃ dzɔna ɖe edzi wònye na dzidzɔ ya ne wɔwò kɔ ke fia be ŋuwɔm abe nenem tɔ ene. E, maɖewo hã lia, e, abe ɖevi aɖe le suku aɖe, egblɔ na nɔvia be ewɔ nu ɖe ye ŋu wòve ye ta. Edɔ ma yi ke lém wòlea, mekpɔ li vɔ gɔ̃ hã ɖe ko. Egalé gawu ma. Taflatse eŋu ya ke ɖuna dze kple tadi. Ne ekɔe gblɔ nya ɖe kɔ, wobe gbɔgbɔ wɔme evee le mía ŋu. Kaka nànya ko, gbɔgbɔ gbegblẽtɔ ne nugbegblẽe nèbe newɔ ko, ewɔe ho. Nenema kee ne èyra amea hã, yayra vava ge. Ta ewɔ ame aɖee ke nèƒoa fi dea ame kabakaba. Efia be ame ƒe vɔ̃e ma dzi nèle. Nyateƒee ne ègblɔ nya wòve eme kɔ, wò ŋkɔ mayɔ ge no be ewɔe gblɔ be ale yi ko nua dzɔ. Alo maɖee ke ne nɔviwò nane wɔm kɔ yi ke wòbe nàde dzi ƒo nɛ be o ŋma wò nèlea enyonyo gea, ke wogblɔ be tso ŋma ya mete wɔ go ɖe, tso ŋma o kpa ya mekpɔ ŋma wɔ ƒe ŋtsi o, tso ema nɔ anyi ɖe afia ɖea, ɖo be mia hawoe nɔ ŋma wɔ ma. Dzila aɖewo ŋutɔŋutɔ hã wowɔnɛ. Akpɔ wo viwo woame ve woame etɔ̃ woli fia. Wono ɖeka ekpɔ be mete naneke nye ge agbe ya me o. Ɖeka ya ekpɔ be ya nyuitɔ wònye. Ta ne wòwɔ nenema kɔ, ɖevia hã anɔ susum be ewòe nu wɔm ye elabe wò nuƒo yi ke ƒom nèlea, efu ɖem. Ta ne menye wò aɖe zazã o, vevietɔ aku ɖe nya nyui kple nya gbegblẽ gbɔgblɔ ŋu o, eŋkɔ vɔ̃ ye xɔ ge nàla. Ko ne wò sɔfo aɖe hã gblɔe, amea hã kpɔ nɔnɔme ma le asiwò kɔ, efia be wogbɔgblɔ ge be nènye tatɔ nyateƒe. Eyo, fifia míege ɖe mía lɔ̃xowo dzi. Le srɔ̃ɖeƒewo zi geɖea, e lɔ̃xo nyɔnuwo koe kpea fu. Lɔ̃xowo, nenye be wo viwo ŋutsuviwo ɖe srɔ̃ kɔ, wobe nyɔnua adzetɔe, vevietɔ wòhetsi. Eɖewo li fia menopause kurae fu ɖem nɛ. Menopause anye nane ke ne nyɔnu xɔ abe ƒe 40 mɔ eyina ena. Maɖewo tɔ kura míse be to na tagbɔnu, ama nanɔ ŋɔ abe mo yetɔ ene. Maɖe kura gbɔgblɔ ge be da afɔ, evɔ ame ma meda afɔ o. Eɖewo anɔ ŋkpoli ƒom sugbɔ, enya yi ke meke o, wòanɔ haham, anɔ gblɔm. E, leke wòdzɔna ye leke wòdze be míawɔe abe mía lɔ̃xoyɔviwo. Maɖe yi ke nye ame tsitsi le aƒeme, menopause fu ɖem nɛ, wònye lɔ̃xo. Ye maɖe gbɔgblɔm be mema adze tɔe, leke wòdze be nàxɔe? Mítsɔe be nenye dawɔe ɖe, leke nèwɔ gee? Thank you. Akpe. Ne wònye be nège ɖe esrɔ̃ɖeƒe la, efia be ŋutsue nèɖe, edzilawo alo nyɔnue nèɖe edzilawo la, wozu dziwòla. Nye ma. Gake ne wònye be nèdze agba kaka de mamawo dome, nète kɔ na wò ga ɖona ɖe dzila ɖe, meyina ɖe ɖe gbɔwò koa, efia be menye srɔ̃e mieɖe o. Miedo ƒome. Mi already mieme mia ŋutɔwo mia ɖokuiwo tso miaƒe ƒomeawo me. Anye nu nyui be ne nyagbe ge ɖe atsu ƒe kɔ amea nèvɛ ɖe la, Edzilawoa? edzilawoa wozu dziwòla. Ye akpa velia hã, wò hã wò dzilawoa wozu yi hã tɔ. Ye wɔnɛ be. Wola le baɖabaɖa o. Wola le baɖabaɖa. Wola nyo o. Ɛhɛ. Alea ko nèdze agba te kpo wo via, wònyo ŋuwò nèɖi ko nya be amewoe raise. Ame aɖewoe ehi hafi wòzu nu na ye vɛ yi kɔkɔƒe. Ta mate aɖe ɖokuiwo ɖe aga ɖe wo ŋuti be alee kpo wo ŋkumea, adzetɔnyenye le wo ŋkume. Nanɔ gbe dom ɖa be lɔ̃xo neku, ye to neku. Ahan, yeƒe ye nuhɛ kpɔ nyitsɔ aɖewo ŋue neƒo nu tsɔ. Ewɔnɛ be adzetɔ, ewɔnɛ be dzila aɖewo nyɔ tugbedze aɖewo womana completely alo ɖekadzewo womana completely tso woƒe lɔ̃xowo ŋuti alo wo towo ŋuti just ko be ɖe nanewo ta. Nya ma nɔ gbe aɖe yi ke abe ale megblɔe fia ene be wò ŋuƒo aɖe, agbe aɖe nenɔ ɖe amea ŋkɔ, eɖe ŋkɔ ma nɔ. Ta the best thing nyɔnu nawɔ, ŋutsu nawɔe nye be especially magblɔ tugbedzewo tɔ, ne ge ɖe aƒe aɖe me ye ŋutsuvia dada tsi tsitre be ao alee kpɔ oa, me ye vi ɖe ge o. Wo xɔ ʋa wo nya ʋa. Wo be asẽ vie kɔ. Ee. Oh no, exɔ ʋa wo nya ʋa. Ale be wòahiã via gbe fam ŋu ʋu kekeke wòva xoe de eme be okay, mi vɛ ɖe srɔ̃. Ye mieɖe mia nɔewo la, ewò tugbedze ma megako lɔ̃ me ma kɔkɔ wò futɔe. Edze be nàko lɔlɔ̃ nɛ. Nu yi ke wòkpɔ, nane wòkpɔ, woƒe vidzi ka Etsɔ ame ƒo. Etsɔ ame ƒo. Vidzi kae tso dada ma ƒo? Nane wòkpɔ ye wògblɔ be wò la, mele menyo ne ye vi o. Ta ne wònye be nèva le be nàna wòanya be ame nyui nènye. Gake nàtsɔ va vɔ. Ava ɖe gbe nɛ. Ava wò nu ma yi ke vɔ̃m wòle. Nàtsɔe aɖe ato ko efia be nyateƒee be nyae gblɔmee la, kɔdzoe megblɔe na wo be ɖevi ya ame vɔ̃ɖi wònye. Eɖi to. Nuya vɔ̃m wòle la, eɖi fia. Ta anyo be ne ège ɖe ƒome aɖe mea, nàna ƒomea nanya be. Ava ɖi ɖase le ŋuwò. Yes. Aʋu nu vɔ̃ me nɔ be ne gbɔna, yewoba ale, yewoba ale. Srɔ̃wo ƒe sistawo kura vava gava gblɔ be, Ee, nuya yewo glina le tome ku ɖe ŋua, fiafi yewova nya be Ame ŋutɔŋutɔe nènye vavã. Edzɔ le aƒe aɖe me kpɔ. Nyɔnua, ŋutsua ɖe srɔ̃. Me sia ame kpɔe be hafi wòaɖe srɔ̃ gbãtɔa, eku kofe anyi ɔ kple nyɔnua ku kofe anyi. Ta va ɖɔ fia ɖea, nyɔnua, ŋutsua ƒe sistawoa, womelɔ̃na be ŋutsua negaɖe srɔ̃ bubu aɖeke o. Ke yi nyɔnu yeyea gbɔna, oo, woto mɔ ɖe sia ɖe ŋu be yewoagblẽe gake meɖe o. Dzɔgbenyui, dzɔgbevɔ̃etɔea, enya be nyɔnu yeyea boŋ ƒe agbe va nyɔ wu gbãtɔ. Ta ye wɔ nema, nyɔnua, ŋutsua, yewo sistawo kura, wova gblɔe ne nyɔnua be o, yewo dze agɔ dzi ne tsɔe ke yewo. Elabe wonya nyuie, wokpɔnɛ hã dena dzesi be nu yiwo yewonɔ wɔm ɖe eŋu hã, enɔ kpɔm gake meke nu dzro wo dometɔ ɖeke kpɔ o. Menɔ agbe baɖabaɖa ɖeke ɖe wo ŋu kpɔ o. Ta ya boŋ va nyɔ wu. Ame yi ke boŋ dzie wokakam ɖo be enyo. Ta enya ma mía fofoa gbɔgblɔ ma gɔmee nye be ewò ŋutsu, ewò nyɔnu. Ne wòanye be nègegem ɖe aƒe aɖe mea, ye srɔ̃wòa, edzilawo wodzi be yewoaɖe kpe na wòa, dze gbagba nàna ame ya kplɔm nèle ɖoa neke be le nya yi tututu le wo si. Enya yi ke le wo si ta wobe menyoa, ne wodze gbagba ne woakpɔe, woagblɔ nɔ. Ne mogagblɔe na wò o hã, Ewò ŋutɔ nàdze gbagba be nàwɔ nuteƒe woakpɔ be ame nyui nènye. Gake le nya nye nukpɔkpɔ tsi ŋua, anyo be wò ame ya ke dziwòlawo be mègaɖe ame mɔ o, nàbia be nukatae. Ne wogblɔe na wòa, nàkɔe to nyateƒe na amea. Ye ne wò hã ne woto nyateƒe na wò, mègado dziku be ee, ɛ̃ nyateƒee, wogblɔ nya ma ɖe ŋutinye ta heyi, nyemegadzim o. Ao. Edze be nàwɔ nuteƒe kple susu be lɔ̃xowo kple towoa woava ɖi ɖase nyuie tso ŋutiwò be o, ame ya ame nyui. Eɖo lia, ame aɖewo kpɔna be ŋutsu ya dɔ ɖeke mele esi ŋu o, mete yewo vi dzi kpɔ ge o. Yi tae wogblɔna be megaɖe ɖevia o. Gake enya be dzɔgbevɔ̃etɔe ŋutsu aɖewo li wogblɔna be dziwòlawo mekpɔ ŋutete ŋunye o. Ne wòe ke ŋutsua kple nyɔnua wofu kpem ʋuu ye wòva nyo nɛa, Ke be dziwòlawo melɔ̃ nya nam o ta, yeaɖe nyɔnu yi ke woade bubu ye ŋu, elabe womebu ye gɔmedzedze o ta, yebe yeava ɖe ame bubu yi ke edzilawo nabu ye. Enyo nenema? Ao, yi ma míegblɔ be ele be nàna woanya wò nuwɔna, menye wò nuƒoƒo. Wò nuwɔna neɖi fia wo be gbɔdzɔgbɔdzɔ he wokpɔ le ye ŋua, mele nenema hafi o. Ta ŋutsuwo koŋ wova sẽna ŋuta yi ta me nya ma gblɔ. Ŋutsu aɖewo lia, ewò nyɔnua, wobe megaɖe wò, megaɖe wò. Nyɔnu ma be kokoko wò ko ɖe gea la, gake nàva do ŋukpe nyɔnua. Nàva do ŋukpee. Nane dzɔ ne mo nyɔnu aƒea me gbɔgblɔ ge be. Ekpɔea? Ekpɔ nya míegblɔ na wòa? Ta ne wò ame aɖe, togbɔ be nyɔnu aɖewo hã wɔnɛ gakea, ŋutsuwo tɔ koŋue sesẽ. Wogblɔna be yewoahe to ne ƒometɔ ne wonya be ye hã yeate anye ame ko ke lé fu ne toa kple lɔ̃xoa. Megawo mind go. Ke eɖe kpe ne nyɔnuvia, ame aɖeke mekpɔ mɔ hã wòayɔe be yeyi ɖe enyadrɔ̃ƒe na wo o. Elabe woawo ŋutɔ hã dzitsinya le wo si be yewomevivim tsã o ta aleke woayɔe lɔlɔ̃tɔe woagblɔ nyaa, menya wɔna o. Ke nyɔnu ya ke tre ku be yeaɖe wò ŋutsu ma, eva ge ɖe xaxa me. Ta nu yiwo katã wonye nane yi ke míegbɔgblɔm be, maɖe be yekpɔ vision, maɖe be yeƒe susu gbɔgblɔm na ye be ale, maɖe be yeƒe susu wɔ ale, yeku drɔ̃ea, míanya ale yi ke míaxɔe de emee, míanya ale yi ke míawɔ dɔ tso eŋui. Enya aɖe le asiwò nàkɔ kpli na mía ne míaʋu kaƒomɔ kɔa? Mía azɔ ɖe ŋgɔ. Nye velia ɖe, eyi ke míe tsitsi ma, ekpo tugbedze ɖe be yeaɖe le church yi ke míedena me le Accra. Ale be lɔ̃xoa kple toa katã wogbe be meyewo vi ɖe ge o. Elabe medical doctor ɖe be yeaɖe nyɔnuvia. Edo mo ɖe nyɔnuvia ƒe agbe me ta wo prefer medical doctor. Gake nyɔnuvia hã be yeme medical doctor la ɖe ge o. Me ye ko ɖe ge le o. Menye nuvi ye wònye o. Ale be míaƒe velia egblɔ be ele be yeaɖi afia wo be. Ye hã yeate ŋu awɔ dɔ wu. Ye ma. Eye me ŋu fia lecturer wònye le one of the universities. Ekpɔ ma. Efia be dze be nàtrɔ fɔ ŋu eto ado ŋukpe wò futɔwo. Ele be nàgblã ɖe wò agbe ŋu. Ye ma. Ehe. Ne ame aɖe gblɔ ne eɖo, míegblɔ nɛ be, míegblɔe le afia, ne nyɔnu aɖe be yegbe o, eɖo ahiã vi be o, míebiae, yeɖe asi ŋuti o, alɔmee mele asiwò abe ŋutsu ene la. Edze be nàna wò lɔtsi ŋu nasẽ. Eye wò lɔtsi ŋu koe, ne nya gbe sẽ koe ye ŋutɔ koe anɔ fi ma nɔ. Anɔ makemake ɖum be, o, ye ŋue awɔ ŋu ye ɖokuia la. Ta ŋma ke ɖeka dzi edzo be etu xɔ, eƒle anyigba ɖe ge tu xɔ. Ye ma. Afi ɖe nyɔnuvia da ɖe xɔ me. Ye ma. Maybe ŋma nye dzilawo ƒe trouble. At the end of the day wo lo ŋutsuvia. Ale gbegbe. Wo dze agba. Wo ɖe ŋukpe ƒu gbe. Wo ɖe ŋukpe ƒu gbe. Elo ŋutsuvia ƒoe de eme. Ke nu yi ko medzi be magblɔ leke wòle be mía awɔ ne wòanye be enyawo ƒomevi va ka asi o, elabe ma míetɔ tsi o. Ne nya ƒomevi va ka tsi ema ɖe gblɔe ne wò, ewò ɖe leke wòle be na handle enyae. Enyae. Amewo tɔe he míese. Abe fifia, ame aɖe be yekpo eŋu no. Yekpo ŋu no. Prophecy. Leke wòdze be nawɔe. Afi ya leke, yekpo ŋu ya leke, leke wòle be nàxo nya ma. Nya mae. Awɔe. Prophecy tɔ míagblɔ ya gbã. Leke wòdze be nàxoe. Ne nya ma ƒomevi doa, prophet aɖe egblɔ nem be ɖo wɔ nem be yewɔe yewo mekpɔ drɔe o. Efia be nye sia yewo kpɔna nua deditɔ. Ɖo wɔ nem be yewo ɖe yewo mekpɔ drɔe baɖa o hã. Ye hehe ale wògblɔe ya. Ye mie yewo kpɔ ma aleka? Yewo hã yewo kpɔ drɔe baɖa abe ale ko míawo hã míeku nɛ ene. Ta me megaku drɔe nano ƒoƒom kpakpakpa be Be yeklo, yekpo ŋu. yeklo, yeklo. No, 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 no. Yewo hã yewo kuna drɔe mawo ƒomevi. Tɔwò koe nye be ɖeɖefia wònye na wò dɔ ku ɖe. Gake ne wònye be wò sɔfo aɖe enya ma do le prɔfeta aɖe ŋu ne wòa, Da akpe ne Yehowa be eɖe nu hɛ fia be yewo ne wò dɔ ku ɖem. Nàdo gbe ɖa aɖe asi nya me. Wò gbedoɖa nasẽ. That's it. Nàdo gbe ɖa atasi enya ƒe akpa ma. That is all. Mègaɖu dze akɔ nave o, mègadzo kpakpakpakpa o. Ne menyoa, eku, menye dɔ yi ke míedzena ye wuna mí o. Míaƒe susu me. Ee, ke nu hɛ ke ge ɖe wò susu me awu na ame dana ɖi hafi nu ya va dɔlélea ŋutɔe va nɔ eƒe dɔ wɔm. Ta anyo be ne nya do la, na wò dɔ ku ɖe. Evelia nye ne ame aɖe na wò advice, wò velia, eyɔ wò ko gblɔ na wò be wò nu ye kpɔe nye. Yekpɔ srɔ̃wò le afii. Yekpɔ srɔ̃wò le afii. Yekpɔ srɔ̃wò le afii ye wòwɔ aleke wɔ alekea. The best thing nawɔe nye be eɖewoa atsugbegbe ƒe nya wòva nyena. Enya ma míegblɔ fia be osɔfo egblɔ ne memewo be nu ye kpɔ le ŋuti o. Eye srɔ̃wòe nye wò problem. Ta ne meɖe asi me ma ŋuti ɔ ku ewɔ ga alekea? Efia be ɖe wògbɔgblɔm be atsua ƒe nema mia dome negblẽ. Evɔ ɖo dze be wòawɔ dɔ tso ŋu. Eɖo le be wòawɔ dɔ tso ŋu. Ta ye nya ma do nu wòa, ele be nàxo, ele be nàde ŋugble ŋutɔ. Mitsɔ be wò ŋutsue wogblɔ ne wo srɔ̃wò nyɔnue. Biabia nye be, ne èɖe asi nyɔnu ma ŋu ɖe, ègasrɔ̃ ɖe gea? Ɖevi yawo ke miedzi ɖe, nukae do ge tso eme? Ele be wò ŋutɔ nàbu tame deto ku ɖe wò agbe ŋu. Yedzo le atsuya ƒe fia, fika yim yele? Ɖeviawo me ka gbɔ nɔ ge le? Èle klalo be dzila ye dada ate aƒo ɖevi mawo akpo wo dzi nɔ dze be enume va trɔ ɖe ɖe me. Teƒe aɖe li fia ne ɖeviwo kplɔ ge yi gea, nuwo katã le be nàwɔe hafi adze amewo ƒe Enyaxɔxɔ de me. enyaxɔxɔ de me. Amewo tsona ko nya dona ale be one Mister Jomani ele enye educationist aɖe nɔ exi. Megblɔe le afia kpɔ. Míenɔ ekugba ŋu ale be ye wòva do gbe na ame tsitsiwo le mía megbe ye wòbe ɖeviwo ye dzi be yeana mi ŋxlɔ̃ mi nya. E retire long time at that time ade over 15 years. E retire over 15 years hafi míedo gui. Ebe nya adviser me eƒe adviser kɔ ge nɔ. Ebe ne ame aɖe eko nya va gblɔ ne wòa, enu evee le eme. Egbãtɔe nye advice ma ate akpe ɖe ŋuwò nàyi ŋgɔgbe. Advice ma ate agblẽ dowòme. Ta ne amea ko nya vɛa, ele be nàxo nya kɔkɔ sɔ kple ɖokuiwò gbã be ye wò nya gblɔm na alo ame bubu wò nya gblɔm na. Prophecy ya do ɖe, is it true be yeƒe prophecy alo prophecy bubu wònye? Ale be nànɔ nya dzro prophecy ya me nyuie elabe ne wònye be emetsonu enyo na wò la, asi akpe. Gake ne egblẽ na wò eye nèvɛ gblɔ nɛ be nya ya nègblɔ nya be yegblẽ atsuƒe ne ya, egblɔ ge na wò be advice ya yena. Nya koe gblɔ nɔ. Eye nya koe gblɔ. Ale ŋutɔ nèxɔe. Nàxɔe de eme ye me ye wògblẽa menye ya nya koe va gblɔ wò ŋutɔe manage ne. Ka ama do le kuxia me wòkɔ wò de. Ta ne wònye be ame aɖe ko nya me ƒomevi be yekpɔ srɔ̃wò le afii, yekpɔe le ta ŋdo, ye wòlé nyɔnuvi aɖe kpla asi kɔtome nɛ, ye wòwɔ ema aleka, kpɔtɔ nànɔ anyi nàde ŋugble. Elabe nu yiwo dona tsɔ nu ma mea, Esesẽ. elolo. Mègatso ko ame aɖe nava ƒo nu kɔ nàɖe afɔ le wò atsuƒe by heart just ko be ame aɖe va gblɔ nya nɛ. Ne wò ŋutɔ ɖe kpɔ ema, nèkpo ŋutsua le nyɔnua dzi hã, Edze be nàɖu ɖokuiwò dzi. Ɖu ɖokuiwò dzi, nàƒo gbe, nàƒo xlã nu ma nyuie hafi nàte ka asi. Ne menye wo metsonuwo va sesẽ. Nye ame kpo ŋua xɔ ŋka xlã ƒo ge magalea? Ke me dzie madoɔ? Ema ɖeɖe mefia be gba gba ma o. Nànɔ careful. Eya ke dzie nàdo. Ekpɔ ma ne lé wo hɔ̃ la, edzi ko nàdo ne ɖe ƒea me kɔ. Wo ŋutɔ na aɖe nu fine aɖe. Evɔ ŋma ɖe aga ŋutsua tso ke be da ɖi gba be ɖa ye. Meɖɔ dzi ge ɖe. Aɖe nu fine ko ayo be wòne va ne yewoɖu nu. Gbe ma gbea yewo ta kpekpe ga ale gbegbe. Mele bɔbɔe o. Gake ne ète ŋu wɔea, ee, àte ŋu aɖu futɔwo dzi. Ee, enyatolawo agblɔ nya na wò ko nànɔ du dzi kpekpekpe hã aɖo ya eku dona tso eme. Eku dona tso eme. Ame aɖe be yekpɔ srɔ̃wò le afi ko ege dze ga moto dzi wo, ege dze ŋu me wo kaka nàva nya accident kpɔ ge. Eɖo yina teƒe aɖewo ge hã meva kpɔ naneke o. Le kpɔɖeŋu me abe mame be mekpɔkpɔm le foni dzi fia. Nyɔnu aɖe koe ebe birthday, eƒe birthday. Esrɔ̃ ko foni, ame aɖe yɔm kabakabakaba. Amea yɔm kaka amea me pick m o. Wòhele adzɔge afi aɖe ŋutsua kpɔm be ekɔ wɔm veve sem ale gbegbe. Ye wòli sẽ kokoko bu wògblɔ ne srɔ̃ be yegbɔna. Eo kaka ŋutsua ge ɖe xɔ me ma ko eʋu safi o alo ma va kɔ eƒe bag o. Nyɔnua va ge dze but me o. Ebu ebe ɖe buta me. Esrɔ̃e ma yi eho ʋua ʋu vɛ tɔ ɖe ma ɖe ƒe mɔ ŋu eku kpe ʋu. Nyɔnua do go va ge ɖe ʋua me pɛpɛ. Nye hã megbe do ɖa be hɛ wolé wo gba wolé wo gba. Kaka ma se adzeɖoɖo ya katã va yi dzia wobe yewo be yewoa surprise nyɔnua. Edze be woadi ku ɖe teƒe aɖe ne yewoakplɔ nyɔnua kɔ yie va se ɖe wɔɖiwo katã. Amea mevɔ ye yɔ ʋu me pick mo ye wobo ye hã dzadzra ɖo ko wɔmee le ta ye tasi phone ɖe afi aɖe ye ɖe kuku ye wɔ hã vɔ ho ta ne yi nɔ ko srɔ̃ nɔ va ye wobo nane ga hiã ye dzi be yeakɔ nɛ ne wòkɔ kpe ɖe ŋu yiwo ke wòɖoɖom ɖe teƒea ŋu. Boot ko yɔ ʋu ko vɔ tsakli nye aƒenɔ ya emlɔ anyi ɖe boot me. Eŋu ya ko ne kpo srɔ̃ wò call wɔm ne nya kpɔ kɔ ekpo gbɔ̃ ya neva ɖi ɖokuiwò. Ta ɖo ya mía nyɔnuwo kple ŋutsuwo katã edze be míaɖu mía ɖokui dzi ne mía srɔ̃wo nane wɔma ɖokuidziɖuɖu mele bɔbɔe o elabe aɖewoe kura eku dona tso me. E nye ŋutɔ mekpo ɖe teƒe kpɔ. Mekpo eɖe dzɔ ɖe nye ŋutɔ dzinye ŋkeke eve ya. Ya enya gbɔgblɔ koe. Mexo call aɖe alo maɖe yɔm eya mayɔ ma e enya ɖe edzeɖoɖo aɖe yi ke dzi yim le teƒea. Alea ke nye susu yiyi do ŋgɔ ne nya yi ke gblɔm wolea, ewɔe be nye dzi tsotsom kpokpokpokpo be wonya ɖe gblɔ ge ale, wonya ɖe gblɔ ge ale. Ta ɖo ya edzitsitsi aɖewo hã ate ŋu awu wò. Ta nua ɖewo li ne ekpɔe duu ne ekpɔ womeyi dzi de ge o kura, ɖe susu ɖa le eŋuti ko. Ke míezɔ ɖe ŋgɔgbe. E míaƒe nukpɔlawo, egbea nu yi me dzrom míelea ye nye be ame aɖe be yekpo ɖeɖefia, yexo ɖeɖefia nu, yeku drɔe tso ŋuti o, yekpo srɔ̃wò le afii, yekpo sista le afii, yekpo velia ɖe le afii alo ame aɖe ɖo dze tso ŋuwò be ale lekee wòdze be nàxɔe. Ewɔ ame ma yi ke kpo ŋua ɖe, leke wòdze be nàwɔ dɔ tso ŋue. Ne ame aɖe ga ame aɖe ƒe nya gblɔm nèse hã ɖe, ŋke wòdze be nàwɔ gaƒoƒo ma me. Ɖe wòhiã be nàvae gblɔe nɛa? Ŋke wòdze be nàwɔ tso eŋuti. Numawo ŋutie míe nu srɔ̃m tsoe. Ta ne wò ame aɖe fifia ko nèsi wò ŋkpɔ mɔa, ɣeyiɣi ade be míaʋu míaƒe kaƒomɔ ame eve ame etɔ̃ ɖe nade ŋu wɔna me na mí. Wɔna ŋkɔe nye srɔ̃ɖegbe. Srɔ̃ɖegbe. Míedzrona nu me ku ɖe srɔ̃ɖenyawo ŋuti, aƒemenyawo. Ŋutsu kple srɔ̃ yi ke woƒe srɔ̃ƒe menyonyom o, wobe yewoava mɔ dzi ava dzro nu me. Míexɔ na wo. Ame tsitsi aɖe yi ke be yeatu xo na mí, míexɔ na wo. Tso yiƒe srɔ̃ɖenya ŋuti, míexɔ na wo va ɖena enu me na mí. Ye wò ame aɖe yi ke tɔwò nyonyom nèdi be yeamee kple dua hã, asiŋkpɔkpɔ li be nàva emɔ dzi ava fia nu mí. Wobe nya tso duta ye nana be ƒutome dea mí. Meko mɔkpɔkpɔ ya do gbe ne me yiwo katã míakpɔm le yevublotsiwo, e Nigeria, Togo, e Burkina Faso, fika Ghana ƒe akpa sia akpa yi ke ne míakpɔm tsoe, akatsi, míeɖo ŋku mi katã mia dzi. Klenɔmaditɔwo, menya be miele mɔ gbɔ. Exitɔwo, menya be miele mɔ gbɔ. Míedo gbe ne me sia ame. Asiŋkpɔkpɔ va be wò hã nàyɔ, nàde nu wɔna me. Edzu mele eme o, edre mele eme o. Ne èkpɔ be nya ya gblɔ ge la, ne ame aɖe si egblɔ ge ne ye srɔ̃ va zu drea, mègayɔ wò ŋkɔ o. Nàlé wò ŋɔtsi hafi nàƒo nu kple susu be womase wò gbemetutu anya be wòe ma o. Nane le asiwò kokoko nàfia mí mía asrɔ̃ nu tso eme. Mègavɔ̃ ne yɔyɔ o. Mɔ sia mɔ ne èse ʋedomegbe ye wònye aŋlɔtɔe nènye, àdo ʋedomegbe. Ne ènye ʋedometɔ, ne èse aŋlɔgbea, tro gbe faa nàfia nane mí. Mègavɔ̃ be maɖava se sa kplii ŋuta. Enya nyui ma le asiwòa, wòatsi akplom o. Ŋkɔnye nye Evangelist Mama Pat. Agozi. Mía fofo yi ke le mía gbɔa, enye Uncle Dave. Nema ko míeyɔnɛ kpuie. Ne ele mía gbɔa, ekaƒomɔ dzesi yi ke wu nu kpakple wuiasiekea. Ao, míaƒe kaƒomɔ dzesia escreena dzi va ge. Ne ekpɔe kɔ nàyɔ na ade nu wɔna me na mí. Ee, 0537 27 43926 kɔa, na ade ŋu wɔna me na mí. Ne eyɔa, megbɔgblɔ ge be yeye nabe gbɔgbɔ. Egɔme kpuie koe nye be woe zɔ nabe yo. Nayo wò ŋkɔ afi yi ke ne míakpɔm tsoea nagblɔe kɔ. Nako wò nya kpe ɖe ŋu yi ke le emea natsɔ kpi na mí. Míe mɔ kpɔm ne míaƒe yɔyɔlawo. E, uncle, e, le nyateƒe mea, agbea mefia ƒe nyawoa, eɖe fu. Enya be ŋutsu aɖewo hã sa kple ko maɖe sa na wo ŋu yi ko wosena veve ko wova nɔa ɖia. Elabe ŋutsu ma mewɔ susu be nu ma yi ke wogbɔgblɔm tso ye ŋutsia yeanye wɔla ɖe ye srɔ̃ ŋu gbã. Yeanye wɔla tsɔ. Gake sakpli ma ko sagama la, nyɔnua nava trɔ nɔnɔme ade srɔ̃ alo ŋutsua nava trɔ nɔnɔme ade srɔ̃ kɔ. Yi ko me ɖeka yi ke nya be yemewɔ nua o, yemesusui hã o, ne meɖu ɖokui dzi o ko ede ka ve akua. Eɖewo be nènye adzetɔ, alea viwo katã va shishi me ŋu o. Srɔ̃wò hã medzi be yeagaɖu nu kpli wò. Enye ame aɖe ate ŋu awu ɖokui ɖe nua ta. Biabia nye be, nuɖuɖu ya ne be megaɖu ge kpli o, ehe neɖu tsɔ fi se nya gã. Yɔyɔlawo, nye mia shi ŋu kpɔm. Ne eyɔa, na be yeye, natsi, nalé mɔ ne wò, wò TV-a, nàse mía ŋkɔ le fon dzi. Wɔna ŋkɔe nye srɔ̃ɖegbe. Ee, ta ete ŋu dzɔna. Ame aɖe kura, enana depression hã lo. Amea nawɔ ɖokui abe taflatse, eƒe susu ɖo be yeatɔtɔ ene, wòatsi xɔ me. Megado do go o, megadze ɖo ge kple ame aɖeke o, elabe nuƒo yiwo ke ƒom wole va toea, ye amea katã etɔtɔ. Ye wogblɔ, English wogblɔna be amea ele emotional. Nu vi aɖe koe tena ɖe edzi ta eye wòwɔ nenema ko etɔtɔ le eɖokui me be o leke wɔ gado go nu ya me. Ta edze be míanya aleke míanɔ nu ƒom ne mía nɔviwo nenye be míebe míekpɔ nane alo míedze si aɖe kpɔ. Wɔna ŋkɔe nye srɔ̃ɖegbe. Ye mitsɔe be amea va wò church ye nèyɔe be neva ŋgɔ, wòva. Nètsɔe bia be ame ke nye srɔ̃wò, wò be ele aƒe me. Ye me. Ènya be enye yeƒe problem a? Evɔ edu bliboe ɖi anyi me ma ɖewohĩ eƒe ame nyanyɛwo nɔ anyi ɖe gathering ma hafi nèdo nya ya. Biabia me biabia menye be nuke nèwɔ nɛ, nuka nèwɔ na ame ma. Ne ame moko nya ma vɛ gblɔ ne srɔ̃ le aƒe me be yewo yi church fia, yewo ɖe woyɔe ɖe dutoƒe nya ye wogblɔ nɛ. Evɔ wò hã nènya be ye srɔ̃ mele nenema. Leke nèwɔ ge? Leke nèwɔ ge? Ne fifia ko nèsi wò ŋkpɔmɔ le Avenɔ TV, yɔ nàde nu wɔna me na mí kple susu be aɖaŋu aɖe le asiwò, susu aɖe le asiwòa, na aɖi ɖe go ne mí katã mía asrɔ̃ nu tso eme. Ekaƒomɔ yi ke nàyɔ alo dzesi yi ke nàyɔa ye nye 05 aha yɔyɔlawo 053 45 99166 053 459 9166 Ne eyɔ kɔa, na ade ŋu wɔna me na mí. Ne eyɔa, megbɔgblɔ ge be yeye, nàgblɔ be gbɔgbɔ, gɔmee nye be woe zɔna be yoo. Míesrɔ̃ nu tso ale yi ke ne ame aɖe gblɔ na wo be yekpɔ srɔ̃wò le afii, yekpɔ wò ƒometɔ yi wò wɔwɔm be ale, yekpɔ wò velia ɖe wò be ale, lekee wòdze be nàxɔe? Ye wò ame yi ke nèbe yekpɔ prɔfeti alo prɔfesi alo nèku drɔ̃e ɖe, lekea wòdze be nàwɔ eŋuti dɔe be nɔviwo ƒe dzi mava tso o? Ye ŋutie míe nu ƒom tsoe. Yeye. Yeye. Aha. Meyɔyɔm tso edu. Yo. Yo, meɖe kuku me be mabia se be nenye be nèle atuƒe abe nyɔnu ene. Ye nèse nya ɖe be ame ye srɔ̃ nane wɔm. Ye wòzu be nèva bia srɔ̃wòa melɔ̃ ɖe edzi o. Alo nèva bia kɔ wòɖe aga kpe nɔ ko tso ɣemaɣi dzia, ŋutsua megakpɔa lɔlɔ̃ ɖeke na wò o. Ke nya vi aɖe dzɔ ko eɖe dzoƒoƒo ewò ƒom kaka nu vi aɖe ko edo asi ɖe gbɔwò ɖe. Alekee nàwɔ? Leke wòdze be nyɔnu ma nawɔ ne srɔ̃ hã? Ee, leke wòdze be wòawɔ? Elabe mígblɔ be ne nanewo dzɔ, mègatsi ʋutoa be yeatsi kpem o. Wòzu be nya ma nèse nèva bia ta, megakpɔ lɔlɔ̃ aɖeke na wò ɖe. Efia be nyɔnue se nya va bia ŋutsua. Ehẽ, nèva bia ŋutsua. Kɔ nu ma nye dɔmedzoe nɛ. Eyo, leke wòdze be nàwɔ eme dɔe hã? Yo, akpe, nànɔ mɔ gbɔ na mí. Eyo, akpe. Yo. Wɔna ŋkɔe nye srɔ̃ɖegbe. Nye ŋu me dzrom tso ame aɖe be yekpo nane, osɔfo loo, prophet loo, ovelia aɖe, ebe yekpo nane le srɔ̃wò ŋu, yekpo nane le wò ƒometɔ ɖe ŋu. Leke wòdze be nàxɔe? Ye wò ame ma yi ke be yekpo prophet-a, e, yenye prophet, yeho prophecy ɖe, leke wòdze be nàwɔ eme dɔe be nu ma mava gblẽ nu le srɔ̃ƒea o, le ƒomea me o? Wɔna ŋkɔe nye srɔ̃ɖegbe. Yɔyɔlawo no de nu wɔna me na mi. Eyo, eyi mie mɔ kpɔm ne yɔyɔlawoa, enya ya mía fofoa bia. Ebiabia be ne enye nyɔnu ye e maɖe va fi tofi ne wo be srɔ̃wò nugbegblẽ aɖe wɔm ye ne va bie nya ŋutsua ko ŋutsua va do dziku ɖe ŋuwò, nu vi aɖe ko edze wò dzudzu, nu vi aɖe ko edze wò ƒoƒo ɖe. Leke wòdze be wò nyɔnu ma nawɔ? Nuke wòdze be nyɔnu ma nawɔ hafi wò dzi nafa? Enu va nye susu mee nye be sometimes ale míeva míewɔna ne míese nya yawo ƒomevi. Ale nève bia nyae, eɖo nu yiwo ne afɔ yiwo nèɖe le nya biabia me, ale wò hã nève akui zã ma, ewɔ nuwo ŋu hafi va kpɔ be mele eme. Ao, mekpɔe be mele eme o loo. Ŋutsua melɔ̃ hã o. Nyɔnua hã ya ye wòse nya kɔ esi be nyateƒee. Gake ŋutsu ya va ŋlɔ mi wɔ. Leke wòdze be nyɔnua nawɔ? Ta yi gblɔm mele nye be, ekpa ma hã le be nànya lee ne nya doe Nàxɔe. Ayi bia ge. Ta gake be wobia nya o, enya ko wobia wò ɖi ne mele eme oa, ee, awɔ etɔ. It's a simple thing. Gake ekpɔe be Ke ŋutsuwo ɖe, ŋutsuwo ɖe, aɖo yi ne wowɔ nua ɖewo le agba nɔ ɖe, ɖewo kɔnɛ dena katatsi ma, ado dzre sesĩe ayo mo ko ne ama nanɔ ye vɔ̃ ma. Wogblɔ nɛ xoxo be nenemae míedzɔ ye ma la, ele be na aʋli vi hafi. Gɔme nye be ne enua ɖewo le emea, yiƒe sesẽnyahehea ekpɔ ge be tɔ vovo. Gake ehe gblɔm efoe le ɖe, ne míenye wɔwɔ ŋutsua me ewu nua o. Ɖewohĩ mewɔe o. Ɖewohĩ mewɔe hafi accusation ava o. Ɛ gake ne mewɔe o ɖeko nàbe o nye aƒenɔ, fi ke nègase ya tsoe? O eŋu ya mele eme o ɖe, mègano ɖevi fɔ ya ɖem o la, evɔ. Gake nàdo dziku anɔ amea ƒoma? It's a serious. Ɛ eɖo yia edze abe ke nua ɖo le eme. Ta afɔ yi ke nyɔnu ma naɖe koe nye be ne afi yi woɖe srɔ̃ le, ne wò sɔfo ele srɔ̃ɖeɖe mea, Ke ne wokɔ nya ne osɔfo. Kɔ yi ne osɔfo. Ne mete, ne menya akpa mɛ o la, ne ƒome aɖe lia. Yi ke ŋutsua na te ase gbe na. Ŋutsua si na ne be ɖe nya dzi ne ŋutsua be dzi be bia nya ɖe le tso gbɔ. Ye ya se nane me tso ye srɔ̃ gbɔ. Ta. Gake hafi woayi afi ma nya me kpɔe be anyo be togbɔ be ɖomahi eŋue nye be ne ame ve dzre adzre wɔ maa. Eŋunyalae lé avu ɖokui. Ta alea nua va yi me fia nyɔnue fu kpem. Ta nya ma eɖui be nyɔnua neɖo nya zã srɔ̃ be yedzi be yeaɖo dze aɖe kpli. Nefɔ ɖe eŋu ne wòɖe kuku nɛ gbã be nyae yebia yekpɔe de enya nyuie be ɖewohĩ eɖoa hafi nyɔnu nabia wò nya ɖea ekpɔ evidence loo. Enya ɖo afɔkpe dzi. Gake ne be yeƒe srɔ̃ ƒe nenyo na yea, edze be nàko nya ma de aba te. Woawo kura nàgava ɖe kuku. Ta ne ɖe kuku ne ŋutsua bu enya ma yebia, menye dzre dzi ye bia ɖo o. Eye wònye be mele eme o kɔ yeɖe kuku. Yemebia nyuie netsɔe ke ye. Ne wògbe wògbea, ke nàzɔ ɖe mía Fofo ƒe nya dzi be edze be yeawu eme dɔ. Elabe aƒetɔ aɖe hã gblɔ be yekɔ asigbe ga na ye srɔ̃ wòbe ga mesugbɔ o koe gblẽ ɖe kplɔ̃ dzi ta. Tso gbe ma gbe ye be megasigbe ga na ge o. Va se ɖe wòe ke wòɖe kuku hafi yeakɔe nɛ. Ta aɖo ya ne ɖe kuku na amea kɔ, ne dzi nyui le esia ke eƒe dzi fa. Elabe ne nya ɖe kuku kɔ, enya be tsɔ megawɔ go. Gake ne meɖe kuku o, ke ewɔ be da amea ŋu ta, edze be hã nanɔ ŋku klẽm nɛ o va se ɖe wòe ke neɖe kuku. Ta nyɔnua neɖe kuku nɛ gbã. Ne wògbea, neyi ɖe ƒometɔwo gbɔ ne woayɔe. Eɖewo kura me, ne menye ƒometɔ hã, ate ŋu ayɔ mí. Míakpɔ be leke míawo hã míagate ŋu age ɖe eme. Ne meɖe o meɖe oa, ke wòage ɖe ƒometɔwo dzi. Elabe ŋutsu kple srɔ̃wo ƒe nya kɔkɔ ne ƒometɔwo edziedzi hã, efu ɖem ale gbegbe. Ŋutsu kple srɔ̃ ƒe nya aɖewo kura manyo be ame nyanyɛ nano sem o. Edze be wòanye ame bubu sagaa aɖe yi ke medze si srɔ̃wò o. Elabe aɖewo yi ame ma kura gbɔna te wo to ge ava nɔ nya ma biam be yease eme. Evɔ enya nyuie be ne srɔ̃wò se nya ma, edzi ku do ge. Ye aɖewo yi hã, enya aɖewo yi ke nèva yi gblɔ tso ema ŋua, ne ame ma va kpɔ wò kple srɔ̃wò miegavivi maa, miegbɔna kokoe zu ge. Ta esrɔ̃ ƒe nyaa, eŋu ya sesẽm baa gake míanya ale yi ke míanɔ nu ƒomee kple susu be etsɔ nyitsɔ ne kplɔ ma ɖoa mègate asi kpla ge kɔ nɛ o. Ee, wɔna ŋkɔe nye srɔ̃ɖegbe. Ne emɔnukpɔkpɔ asu ame aɖe sia, ke míaxɔ yɔyɔla woame etɔ̃ aɖe wobe aka gã dzodzom ɖe ka dzi. Míaxɔ yayɔla woame etɔ̃ aɖe kɔa, mía azɔ ɖe ŋgɔgbe. Ee, ta nu ya me mídzodzro mea, nyɔnu aɖewo hã wosena nya aɖewo bo be ye srɔ̃ wɔ ale, ye srɔ̃ wɔ ale. Ee, hmm, leke wòdze be wòabiae? Abe ma gɔme nèdze be ale ke wòva ƒo nue, eɖewo li ate ŋu awɔ be ŋutsua nase veve. Ee, leke wòdze be amea nawɔ? Ye ta megblɔe tsɔ fia ɖeke be ehiã ne tsitsi le susu me. Eye mègatso ko nànɔ nu wɔm abe ahiã mee míele ene o. Ahiã me Ke na ŋu abe dada ene. Eye wo ŋu abe dada ene. Aɖa kple ne ɖevi wɔɖu, nàku tsi nɛ wòale, nàɖɔ ba nɛ wòamlɔ anyi, fɔfɔ ma nàʋuʋui, ake bɔbɔ hã nɛ wòaɖu. Fɔfɔ ma hafi nàʋuʋui be o enyae se. Eɖewo kura ewɔna abe le akpa ko dam wole ɖe esi gake ne no careful ne amewo magava nɔ nu ƒom eŋu o. Kɔ. Eye se nye ko ebe nyateƒea. Ke miewu nya ma. Ɖeɖe. Ko ye ŋutɔ wo dzitsinya gblɔ ge nɛ be wolé agba na ye gake mozi ɖe ye dzi o ta. Mozi ɖe ye wolé ye. Ko edze be wò divert course a. Gake ne ewɔe abe ɖe nèsesem akpa enea, aƒenɔ, ŋutsua melɔlɔ̃ ge o. Ee. Megawɔ be megblɔ nɛ be megawɔ ne wò nyɔnu abe ye be yeade ka ŋutsu o. Nyɔnu yiwo katã ɖea mɔ ne wo srɔ̃ wozɔna le woƒe amenyenye nu. Aleke wodzɔe? Fi ke nèle, nu ke na megbɔ kaba o. Ne nye nyɔnu ma, ŋutsua lose ge. Gake ŋutsu yi ke. Egbɔna xaxa, anɔ gbɔwò vɔ xaxa. Exaxa. Ta egbɔna ŋutsu fɔ ɖe ge gbe ɖeka, megɔme se ge o, me like ge o. Eyiwo ke gblɔna be o, yedo dzoa da ɖi lo, yeɖe nu da ɖi, eye gbɔ kaba nàva ɖu nu lo, ye wògbɔ ã, enuwo ne wɔm nenema la, ele vovo. Wò language ya gblɔ ŋu. Eɖo le amea tsi megbe ale gbegbe, megbɔ kaba o. Gake eɖo kura ame aɖe va fi tofi ne wobe yekpɔe le asimasi gbɔ. Wɔ ne eyɔe etɔ koe be o nye aƒetɔ egbea zã do ɖo vie le dɔ me wum fia. Nye medzi be nànɔ zã nu ɖum o lo. Wò ƒodo nava lolo lo. Ko ya tso be fafa nèle na ye. Eye wò card kɔla kɔ be ŋ yedzo. Gake ne do dzre be o menye wòe matɔ ɖe masavi gbɔ o. Kaka nànya ko eko phone na ne ŋutsu be ne ƒo nu nàse. Ko ke be wɔ wò boŋue va dze agɔ. Ta ŋutsu aɖe bia edre dzɔ ɖe wo dome. Yewo nyɔnua ko nya vɛ ne. Ye meva bia ŋutsua be enya yi dzia leke ebe yeabia lo. Ɖo ƒle ye loo. Alo ye tutu tampolina ŋu. Ye mese. Nyɔnua ɖo ƒle ye hã. Eyi ɖo ƒle yea. Yi ta o ba leke. Efia be eƒe gbɔdomenɔnɔ enya be ne tso afii fii fii ye tona hafi agbɔ ava aƒemea ele be Ɣeyiɣi aɖe. Egbɔ̃ li kpɔkplɔ ga yi gbe me ye gbɔ tso dɔ me zã me ɖe gbɔ wokplɔ ga yi gbe me hafi agbɔ va aƒe me. Ye ŋutɔ nye nu mawo katã gake nuka na wòganɔ biabia yawo biam? Ezã medona akpa ne gbɔ̃ kpɔkplɔ. Nyɔnua hã nya be time yi wòdze be gbɔ̃wo nagblɔ tso agbɔ tso agble me ɖi. No, I mean ya dɔ me wòyi gbɔ. Ŋutsua dɔ me wòtso gbɔ. Time yi wògbɔ va afi ma ye wògbɔ wokplɔ ga yi gbe me hafi egbɔ̃ mele. Efia be yi agble dzi. Eyi agble dzi. Egbɔ tso gbe me, edɔ me, ava yi agble dzi, akplɔ gbɔ̃wo, akpɔ gbɔ be woɖu nu. Woɖu nu hafi ɔʋu dua va aƒe me yi ke nènya. Gake wɔ ɔkpɔtɔ no ye biam be fi ke nètsoa, etena ɖe yi dzi ŋutɔ. Ema nye problem ne ŋutsu geɖe be ewò nyɔnu nàno yɔm be fi ke nèle fia. Ke ne ŋutsu ya yɔ ko be fi ke nèle ɖe. Egɔme koe nye be ne yɔyɔ ma me hene nya biame menye bebi o, ame tsitsi wònye. Ta de bubu enya biam nèle ŋu be ma ta ela nye nyɔnu ela nye ŋutsu o. Nàɖo gbe. Ɖo gbe elabe amea menye ɖevi wònye ne vɛ kɔ da ɖe wo xɔ me. Ɛhɛn. Ta dze be nàɖo gbe hafi abie. Ne gabe yeanya afi wòle hã. Nànya ale nàbie ne mewɔ gawɔ be etɔ tetee ne kɔkɔm nɛ o. Eyo. Gake ŋutsu hã megado dziku o, do ʋegbe na ma be ɖe wòƒle ye o. Ame aɖeke meƒlena ŋutsu o. Ye meƒlena nyɔnu hã o. Enya aɖewo lia, ʋegbe aɖewo míedona dona ɖe mía srɔ̃wo gbɔ, eɖena fu. Ta edze be míanɔ asi trɔm míaƒe aɖewo ŋu. Ne be nyɔnua megblɔ nya nyui o, yewo hã negava gblɔ ɖe yi ke galolo akpã, míanya abe ame ɖeka ene, ame kpɔe be me ade mía dzi o. Ee, ewɔna be yɔyɔa efu ɖem vie. Ee, ta ne ewɔ ma ɖe, enya aɖe le asiwò ye nèbe yeagblɔ na mí hafi mète ŋu egblɔe oa, ke nɔmba ma yi ke wu nu kple 37 a, nàyɔe emegbe. Eya wu nu kple 37, mègayɔe fia o. Ne èyɔm fia, me ŋkɔ nye se go. Eya wu nu kple 37 a, nàyɔe emegbe kɔ. Ke àte ŋu ase mía ŋkɔ kple susu be mía aɖo dze. Wɔna eŋkɔe nye esrɔ̃ɖegbe. Egbea nu yi ke ŋuti míeƒo nu tsoea, ye nye ale yi ke ŋutsu kple srɔ̃ alo ƒometɔwo na awɔ dɔ tso ɖeɖefiaxɔxɔ sakplisasa, enyatoto ŋuti kple susu be míaƒe aƒewoa nanɔ afɔ te, mímava gblẽ míaƒe aƒewo me o. Eye wònye mímete yɔyɔlawo xɔm oa, e, míadzi be míaƒo nya ta kpuie koa, míako wɔna aƒo ɖe go. E, lekee enya tɔxɛ aɖe le asiwòa, nàgagblɔ na mí koa, mía atso le edzia? Megblɔ geɖea va yi o. Nui ko medzi be magblɔ ne esrɔ̃ɖeƒea koe nye míelɔ̃ míelɔ̃ ame vovovowo nye míenye hafi te kpe. Ye hehe ya wohe wòe ame ye wohe nye hã. Nye nugɔmesese ele vovo ne wò nugɔmesese. Gake míeva la ale nèsa nugɔme ele be madze agbagba be manyee. Ale manya ale yi ke ma anu enu ƒom nowoe. Ta menye ekɔ kple avu ƒe nya wòle be wòanye hafi o, dzidzɔ ƒe nya wòle be wòanye. Elabe megblɔ nɛ be. Maɖe le ka dzi yeye. Yeye. Ŋkɔwò kple afi ne míakpɔm tsoe. Wò ɖeka wò kaƒomɔ koe vavam. Míase ŋkɔ o. Yo, medi be masɔ bia be ɖe. Ee. Ekpɔ be srɔ̃ɖeƒea, vivisese li alo vevesese li alo li. Nenye be nèle asiƒe be nyɔnu ye enuwo ɖi ɖe ŋuwò, ee, wò dziwòlawo manɔ abɔ dom ɖe wo gbɔ. Wò ava ɖo ya ɖe ŋuti be ŋutsua va dze anyi. Wò nyɔnua va to nɔnɔme ɖe ee ŋutsua ŋu. Ŋutsua gblɔ le ta, egblɔ le ta fia be ekpɔ be nu ka dzi dzem nèle ŋuti. Ye nèyi va yi ɖe nyɔnua ƒe dzilawo gbɔ gblɔ be ale ko exɔ ɖe edzi elabe ale yi nènɔ abɔ dom ɖe wo gbɔ tso gɔmedzedzea, megayi nu nene. Ta wova ɖe vɔe nɔ. Mm. Mía ŋkɔwo sẽm. Ami be na. Ah, efia be yi nènɔ bɔ dom ɖe wo gbɔ vivi gake mègate abɔ dom ɖa o. Ne nyɔnua megadzidzɔ dom ɖe wo ŋu o, ne eyɔe ɖe dzilawo gbɔ wonɔ dzi dem, mee ma? Ye ma. Hmm. Ɖo ɖe fu vie. Ee, eƒe wova dzi vi. Etsã wole single la, eŋu le esi. Gake, gake ne wònye be nèdo abɔ ɖe srɔ̃wò dzilawo gbɔ ye mieva dzi vi vɔ, o enuwo megaɖeɖem o hã, kokokoa, edze be sue aɖe sue aɖe nanɔ yiyim. Ye aɖo yi hã call wɔwɔ ɖeɖe dzaa. Eo, meƒle credit no. Mewɔ alea, ana amea nanya be kadodo aɖe gali. Gake ɖewohĩ ne domea he akpã ye nye ame kpɔe be nane adzɔ nam, aleke nèkpɔe? Godogodoa, mele be míatɔ fi o. Abe ŋutsu enea la, ele be godoa asi nanɔ anyi gake menye gbesiagbe. Wu ale yi ke hiã o. Ɛhɛn, me gbesiagbe lo yina ɖe ŋka. Eŋgodoa akpaƒu nɔ eme. Nɔna eme. Ta eto kple lɔ̃xo hã ɖeko le be woanɔ eme sẽm be afifia ɖewohĩ teƒea mega wɔwɔm nyuie o yi ta. Enye enye nu yi ke dzɔa. Aɖo yi mia ŋutsuwo ɖi ne mie gegem ɖe fia ɖea, wodzina be yewoawɔ nu ne adze ame ŋu, awɔ nu ne nyɔnua wòakpɔe, awɔ nu ne ŋutsua eƒe nyɔnua ƒe ƒometɔwo ne wonya be yete ŋu dzena agbagba. Ta nya nya aɖaŋuɖoɖo ne ŋutsu geɖee nye be, ne be yeage ɖe srɔ̃ɖegble mea, ne nu le asiwò lekeleke hã, mègakɔe do ɖe ŋgɔgbe o. Ne ewɔ yi ɖo neva wɔm na amea, eme se ge. Gake ne ewɔe wu ale yi ke hiã, wɔshi mede afi ma o gake nènɔ wɔm, wɔshi mede o nènɔ wɔma, ne wòva ɖɔ fia ɖea, wogbɔna vɔe ɖi ge nɔ. Meɖo aɖaŋu aɖe kura nyitsɔ le Kanawo FM be, ne nye ŋutsu aɖe nèwɔna mason dɔ, carpenter dɔ o, e, by day dɔe nèwɔna, megaɖo nɔna asiwò ɣesiaɣi oa, ne asigbe ga 50 cedis ye nènana, togbɔ be ame aɖewo be 30 xɔ mee yewole, gake ne 50 ye nènana, ne va yi wò dɔ ye nèxo 1.2 alo 120 ya, dze gbagba nàɖe 20 ye ada ɖe afi aɖe. E 50 a, nànya be asi eve ŋue ma ge ɖo. Gake ne menye wò nègbɔ ko nèva ko 100 a katã nɛ be yeɖe 20 a le edzia, ne asi evea va yi hã, nyɔnua gblɔ ge be asi ɖeka ko nene ga. Ewò ŋutsu ya masi gbe ga nam o. Ta ne ga lɔm ne nyɔnu wu aleke hiã, nyɔnue menye. Gake medi be mana nànya be ne míexɔm suesuesuesue ɖee, ɛhɛ̃, teƒe, míaƒe ŋku nɔna dzi. Maɖe ali fia, ne eko ga nɛ zã, ekɔe de eƒe asitsaŋu me. Ta eyo tɔtrɔm le dzia, ne mègakɔe nɛ o hã, enya, eɖo ŋku dzi be eko ga na ye ta. Ne mèkɔe na ye o, nya aɖeke mele eŋu o. Gake amea ɖewo lia, egbatɔe nèkɔ nɛa, yi ko nya be nèwɔe na ye. Etsɔ, egblɔ ge mewɔna naneke na ye o. Ta ne ède dzesi nyɔnua be nenema wòle, ne ède dzesi ŋutsua be nenema wòlea, nànya aleke nàzɔ kplii kɔ. Ke míezɔ ɖe ŋgɔ. Ta mía fofoa megaɖu dze na akɔ na vi o. Eya nedze agba ko. Ye enya kɔkɔ yi aƒeme ɣesiaɣi nema hã. Nye ame gblɔe fia be menyo o. Ɣeaɖewoɣi ne nya kɔ yi ʋu hã ko nègbɔna kpɔ ge be ye ƒe avɔ ƒo ɖi nyam le dutoƒo. Ee. Ebe nyɔnua megamu o na me, megaye bum o. Ye ko nya yi ne dzilawo hã wonɔ dzi dem. Efia be dzilawo kple nyɔnua katã wova ɖe evui nɛ. Ɖeko manage ge. Gake anyo be esrɔ̃a nɔ nye be yi hã le afia ɖe mía kpɔ alo ne nya nyɔnu ma ƒomevia dze agbagba. Ne menyoa, ŋutsua te akpo BP aku kaba le viwo gbɔ. Ne ɖevi mawo tsi dziwo fifia zu agba, numawo míenya na ŋutsɔ ŋu. Ŋutsu geɖe kuna ɖe vevesese ta. Elabe ya ne nua dzɔ hã, mekpɔ ame aɖeke wògblɔe nɛ o. Ŋutsu mevɔ megblɔ nɛ o. Ta Nyɔnu koe míawo kasia ko míwui totototo ko. Ekɔ le mía dzi. Mi nyawo ɖe ƒodo me. At the end of the day, BP ko wokɔna ko ne ku gbɔwò ko ɖeviwo tsi dzi o. Ta anyo be ne nɔnɔme mawo ƒomevi li, ewò srɔ̃ nyɔnu naɖe. Atike ya ke wɔmee mele makɔ atsika na wò. Mebe de ɖokuiwò ɖe free la. De ɖokuiwò ɖe free. Ewò ŋutsu ma hã ne nyɔnua wɔ nua ma mègase veve o. Ewò nyɔnua hã ne nane mesɔsɔm na wòa, tsɔe be nenema ɣeyiɣia ebiae ma. Nàɖe susu ɖa le numa ŋuti ayo mo de nɔviwò. Amewo le aƒeme ko woyo mo de wo nɔnɔewo. Edzeɖoɖo zu agba. Yi srɔ̃wò kpɔ wòa, yiƒe dzi tso kpo elabe enya be ne yegblɔ nya ɖe fia, alea nèŋu ɖo gea menyonyo ge na ye o. Eɖe fu esrɔ̃ ƒe nyawoe boŋua, eɖe fu míete ŋu gblɔ ge wòawu nu o. Gake míe kuku ɖem be yi míekɔ míaƒe ɣeyiɣiwo ekɔ sẽ vɔe kɔ. Ne míɖe wo gblɔ ma, míno nu srɔ̃m eme. Míawo ŋutɔ hã míesrɔ̃, ta wo hã srɔ̃ ɖe kɔ. Ke míezɔ ɖe ŋgɔ. E, ne yɔyɔla aɖeke megali oa, ewɔna be enya ɖe gblɔm hafi yɔyɔla aɖe ge ɖe eme. Ŋ, be ŋkeke ko wumee míele. Ame aɖeke metso naneke yina afi aɖeke o. Anyo ŋutɔ be mí katã míadze agbagba force mía ɖokui be míase esrɔ̃ɖeɖe gɔme. Nɔ nye be nègblɔ nem be menya ame ke ye srɔ̃ nya míegblɔ ne srɔ̃wò be ne change. Ne wò abe nyɔnu ene ne be yemenya ame ke ŋutsu ma nye míegblɔ ne ŋutsua hã be ne change. Ewò hã míegblɔ ne wo be Wò hã nàtse dze elabe srɔ̃wò hã gbɔgblɔ menye mienya ame ke ewòe nya gblɔm wò hã nènye. Ɛhɛ ta yi koe nye be gbeawo tso gbe la, afi vovo míetso ta enya be akplẽ, akplẽ ɖaɖa hã edɔ dzre le srɔ̃ɖeƒea. Mele akpe o. Ee, elabe le nye enya ŋutsue menye, bakebake, o ye nye wɔ de mi. Ɛhɛ. No. Wokɔ amɔ, amɔ ɖe mi. Ɛhɛ, akplẽmɛ wokɔ he nyanya. Srɔ̃nye la, bakebake. Menye wokɔna wɔ tsakana mɔ zi ɖeka. Ya da ɖi. Gake. Wotɔ edzina be ne woɖe wɔ, woka amɔ ɖe edzi. Woka amɔ da ɖe edzi. Emae miawo hã mi, wo raise me ma. Mitso be meva ɖe nyɔnu yi ke bakebake ƒe me wòtso. Eɖo eblu gbe mee wònɔ. Ta fufua ye koe nye target. Ye ma. Ta ne ɖe amea ƒomevi va nya be gbe sia gbe ko bakebake akpla va le vovo ne danye tɔ. Dawoe gbɔe nèlea? Akpla va le vovo ne danye tɔ. Ale be ele be wò nyɔnu ma woe nɔna kitchen. Ale be wo hã na nyɔ be mehe ba amɔɖemitɔe nye he. Ta ne yi ʋu kekea. Gbaɖugbɔ na wo amɔdemia ɖe nɛ. Mia. Ɛhɛn. Ale be yi hã ƒe dzi nadze eme be o. Elabe eŋu ya bakibaki awɔna pɔtɔpɔtɔ vie. Ɛhɛn. Eme enye kega yetsɔ nɔ kodzi ale mee. Ta le ema gome ele be míanɔ mía nɔewo srɔ̃m le akpa sia akpa. Nu yi ke nàwɔ ado nɔviwò srɔ̃wò ƒe dzi nadze emea, ewò nyɔnu nàwɔe. Wò ŋutsu, nu yi nàwɔ nyɔnua nanɔ nu koma, nu ma wòle be míanɔ wɔm le atsuƒee nye ma. Gake vevesese yi ke le mía me geɖe ƒe dzi me ku ɖe mía nɔewo míexɔ ɖeka me mlɔ mea, eva sesẽm. Nyanya vi o. Míɖe dzi kɔ ɖi, míde mía ɖokuiwo ɖe fli. BP eva gbɔ sum akpa. BP geɖe xɔ me míele metsɔ fia ɖeke o lo. Aƒea me koe. Aƒea me koe. Atsu kple asi yi koe nye BP na ame. Vevesese. Vevesese. Ŋutsu aɖe nye kple mí dze ɖom gbea, ebe ye srɔ̃ nɔ ye gbɔa, BP va ho na ye. Ta va ɖɔ fia ɖea, ye va be o. Ne va yi nɔ dzilawo gbɔ, ne eli sẽ aɖi tsa ya yi boŋ ye le nema kɔ. Togbɔ be ŋutɔ eŋu ɖa mafi ɖuɖu mea, enyo na ya wu. Evɔ srɔ̃ɖeɖea nye ame kpɔ be deditɔe nye ma o. Edze be miano mia nɔnɔewo ŋu ahe ɖeviawo ɖe alɔ ɖeka dzi kɔ. Ke ŋgɔgbea enyonyo ge. Esesẽa gakea esrɔ̃ɖeɖea nye suku aɖe yi ke nèxɔ certificate hafi va nua srɔ̃. Ta ɖeko nègbagbla ge xoxo. Ne mesrɔ̃ nua, ke wogblɔ ge be tsi class ko ezu drop out ye ma ezu ge kpɔ. Eyi ta be megazu ge kpɔ certificate na tsi asi o. Wobe o fi ke ne ŋlɔ paper le o, edzi ko do ge na la anɔ manage. Esese mea, gake ne ƒoƒo ekpo kple nanewo le mea, ke edze be nàyɔ mía aɖo aɖaŋu nɔ. Ewɔ ame aɖe yi ke be ya ayɔ mí le ka godoa, nye number ye ma ewu nu kple 37. Me yi ke be yeaɖo yɔ mí le ka godoa, nye number wu nu kple 37, 36. Ate ayɔm. Uncle Dave na yɔ number na mí. Eye ne ame aɖe dzi be yeayɔ mí le ka godoa, ne wòayɔ. Akpe. Ne be yeake ɖe ŋunyea, 0243 58 58 51 51 91 91 0243 0243 58 58 51 51 91 91. Ɖewohĩ make ɖe ŋunye le line ma dzi o, ke yo 0244 0244 73 73 11 11 28 28. Gayɔe ake. 0244 0244 73 73 11 11 28. 28 kɔa nake ɖe mía fofoa ŋu. Sukua ele gbe dzi ɖe. Ee. Ee, fifia be mi dze egɔme. Serious. Lalalala. Mi dze egɔme. Ee, mi ɖeviwo xɔm. Ya. Ta ne ma ɖe yo kaƒo dzesi ma kɔa, ake ɖe mía fofoa ŋu. Nye ŋutɔ hã suku sɔkpli aɖe le asinye yi ke míewɔm wònye free education. Ne ekplɔ ɖeviawo vɛ kɔ, mía axɔ wo, ahe wo no, ahe wo no mawuvɔvɔ̃tɔe. Sukufi mele ŋu o, nuɖuga ko nànɔ xexem. Atike aɖe hã le asinye. Ŋutsu aɖewo wodzre dom aƒeme, mogatɔtɔm ɖe aƒeme ale o. Woakpɔ gbɔ be yewo srɔ̃wo dɔ le hafi yewoawɔ dzadzadzadzadza ava mlɔ anyi ɖe zikpui mea, efia be afɔsi etɔ̃lia mega anyigba kam o. Ta atike aɖe le mía si, ne eyɔ kɔa, míaɖɔ ɖaŋu nɛ o. Míakpɔ ɖa be leke ɖɔɖɔɖo ma nava aƒea me. Ewò nyɔnu aɖe yi ke mègasa koklo ƒe gbe ɖeɖe o. Ne srɔ̃wò gbɔna ko nàble ta goŋgoŋ. Nuwo katã ɖɔɖɔɖo ele eŋuti. E, míekɔ mɔnukpɔkpɔea e, Easter ƒe ŋudzedzi dzim na amesiame. Ɣeyiɣiawoa, gbɔgbɔwo nɔna ʋu. Ta ne èyina afi aɖea, do gbe ɖa nàlé be ne ɖokuiwò. Ne ènye ʋukulaa, gbo dzi ɖe eŋu. Ne ènye gasɔdolaa, to mɔ xa kple susu be ewò afɔzɔla hã nàlé be ne ɖokuiwò. Be ne Mawu ve mía ŋu. Me yiwo katã wogblɔna be yewoyi ɖe beach, e, ne èkpɔ be nɔvi aɖe be yeakɔ tukpa zi ɖe anyi to ko tso du, ne wokom kura hã mègatso ɖeke le eme o. Si nàdzo elabe wò agbea ele vevie. Me sia ame nelé be ne eɖokui elabe míaƒe agbea enye nu xɔasi aɖe. E, enye ame yi ke ɖo ku ɖɔ ne wɔna gbea, ŋkɔe nye Evangelist Mama Pat Agozi. E, nenema ke mía fofo yi ke le mía gbɔ eƒo nu eɖe nuwo me na mía, eŋkɔe nye Uncle Dave. Míedo gbe ne klenɔmaditɔwo katã, míedo gbe ne xitɔwo katã ʋe ta. Fiagbamɔnu, fi sia fi ke ne míakpɔm tsoe kɔa, mí edo gbe no. be miawoe ele dɔ dzi. Míwo katã le Nigeria eh, kple Côte d'Ivoire, Afrika, míedo gbe na ame sia ame. Míaƒe taɖodzinue nye be míadɔ lɔ wɔna ya kple susu be míakɔ wɔna da ɖe ame aɖe ƒe atata. Ne be yeado boblo wòadzɔ ŋu le wɔna ya dzia, e, kɔba vi aɖe ko nàna mí koa, mía anɔ boblo domee no. Ye wɔmee ke be yeadɔ lɔ mí hã, míaƒe agbowo le ʋuʋu. E, meɖo ŋku mía da e, Dziedzɔm hadzi ɖe dzi. E, megblɔe be nyitsu aɖea, ege 20 cedis ɖe fona dzi na mí. Ne wɔ ame aɖee ke nena mí nane ye nyemese ŋkɔ oa, nàyɔm le ka godo koa, mía azɔ ɖe ŋgɔ. E, míeda akpe na ame sia ame be míawoe edɔ wɔm. Mawu neyra mi. Akpe. Yoo. Ke mia adɔlɔ̃ vɔvɔ̃ manomii. Nyitsɔ aku ɖe agbewɔle yɔa, míagado go. Akpe. Srɔ̃ɖegbe. Míahe wɔna vevi ya vɛ na mi le akuɖa sia akuɖa fiye ganyi tututu le Avenɔ TV.